Саргыны саҕар саҥа күнүнэн, үтүөнү түстүүр үтүө күнүнэн буоллун, биһиги күндү мааны көрөөччүлэрбит эһиэхэ сэргэх сэрэдэ күн үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ биир ураты кэрэ сарсыарда саҥа күн үүммүтүнэн эҕэрдэлиибит. Бүгүн кулун тутар 17 күнэ, нэдиэлэбит күнэ сэрэдэ диэтибит уонна бу үтүө күн эһигини кытта бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Роман Алексеев уонна Ньургуяна Ботуева. Күндү көрөөччүлэрбит биллэн турар, бүгүн эмиэ кыаллар табыллар буоллаҕына, биһини кытта тэҥҥэ уһуктуҥ, биһиги бэлэмнээбит биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Уонна бу күҥҥэ биллэн турар бастыҥ сонуннар, бастыҥ ыалдьыттар, араас хайысхаҕа ырытыылар, кэпсэтиилэр баар буолуохтара. Ону тэҥэ биһиги WhatsApp-ыт нүөмэр үлэтин саҕалаата. 8 9 14 279 22 62 диэн нүөмэр. Уһуктаат даҕаны эһиги саҥа күҥҥэ махтаныҥ уонна бу бэртээхэй сарсыарданы биһиини кытары көрсүҥ. Билигин саҥа күҥҥэ, саҥа чааска күн-дьыл туругун туһунан билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтта суруйарынан, 6 чаастааҕы туругунан бүгүн сарсыарда кинилэр суруйан тиэрдэллэринэн ааҕан тиэрдэбин. Киин улуустарга бүгүн сарсыарда 21:27, күнүһүн 5-6, илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 16:31, күнүһүн 6-9 кыраадыс тымныы. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 17:22, күнүһүн 7-8, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 14:15, күнүһүн 6-7. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда бүгүн 16:20, күнүһүн 10-19, арҕаа улуустарга сарсыарда 10-16, күнүһүн 5-7. Халыма дигир улуустарыгар сарсыарда 14:36, күнүһүн 13:25, Дьааҥыга сарсыарда 22:34, күнүһүн 13:20, Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 29:41, күнүһүн 25:32. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска бүгүн 24 градус тымныы, салгын баттаҕына 757 миллиметргэ тэҥ, Күн устата куораппытыгар соҕурлуу арҕаа диэкиттэн хайысхалынан сөкүүндэҕэ үс күүһүрэр түгэнигэр 8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга 6-8 кыраадыс тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалаан суруйаллар. Дьолус үчүгэй сандал сааскы биир үтүө күнүнэн биһиги эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Биһиэхэ номнуо көрөөччүлэрбит илдьиттэрин ыытан эрэллэр. Сарсыардаттан бу хаалыктаах хаамынан дьарыктанан кэллибит, саҥа күнү уруйдуубут дииллэр, онон дьэһиги эмиэ WhatsApp илдьиттэргитин ыытан иһээриҥ уонна билигин саҥа чааска Биллэн турар, сарсыардаҥ аһонуннар тахсаллар. Сарсыардаттан саҥа күҥҥэ махтана уһуктун, барыта үчүгэй, барыта табыллыы диэтэххэ, бүгүн хайатар даҕаны оннук буолуоҕа. Билигин эһиэхэ анаан сонуннар. Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы үлэтин саҕалыыр студия Алексей Сменов үлэлиибин үтүө сарсыарданнан. Россияҕа ковид-19 ыарыы утары номнуо үс аҥаар мөлүйүөн киһи Спутник В вакцинаны икки быһыытын туруоттарда. Онтон коронавирус утары бэриллэр вакцинаны биһиги дойдубутугар курдук ханнык да тас дойду олохтоохторо ыла иликтэр. Холобур, Великобритания вакцинацияны нэһилиэнньэҕэ биэри икки төгүл хойутаан иһэр. Хаҥалас улууһун 10 нэһилиэгин баһаарынай-техническэй өттүнэн хааччыйаллар. Тустаах көмө Россиятааҕы бары баҕа өттүнэн тэриллибит баһаарынай уопсастыба Саха сирин салаатын баһаара суох сэлиэнньэлэр бырайыагын иитинэн оҥоһуллар. Бу сыл саҕаланыыта бырайыак 3 мөлүйүөннээх президент фондун граныгар тиксибитэ. Баһаарынайдар анал таҥастарын, мотопомпаны уонна даатын сэбилэниини Хаҥалас улуун Төхтүр, Уулаах Аан, Тумул, Үөдэй, Кытыл Дьураа уонна Иһит нэһилиэктэрэ номнуо туттулар. 10 нэһилиэккэ уоннуу добровольный пожарный үлэлиир. Бу проекка дружина юных пожарных диэн бааллар. Кинилэр буоллаҕына оскуола оҕолоро. Кинилэр эмиэ улахан үлэни оҥоруохтаахтар. Детсадтарга, школаларга стенд газета оҥороннор, оҕолорго эритии үлэтин ыытыахтаахтар. Ол иһин бу улахан наадалаах үчүгэй проект дии саныыбын. Манчаары оонньууларын национальнай көрүҥнэригэр республикатааҕы спартакиада икки түһүмэҕин икки түһүмэҕинэн ыытыллыаҕа. Бу туһунан тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнии пресс-конференциятыгар иһитиннэрдилэр. Ол курдук бастакы түһүмэххэ улуустар миэстэтигэр сүүмэрдиир күрэхтэһиилэри ыытыахтара, онтон иккис түһүмэх республикатааҕы түмүк түүр түһүмэх от ыйын сэттис уон биирис күннэригэр Горнай Бэрдьигэстээҕэр ыытыллыаҕа. Урут күрэхтэһии үһүс түһүмэҕинэн ыытыллара, быйыл уларыйыылар Бастатан туран, Саха сиригэр эпидемиологическай быһыыны-майгыны кытары сибээстээхтэр. Былаан быһыытынан 39 хамаанданы оройуонунан уонна нэһилиэнньэ ахсаанынан көрөн, түөрт бөлөххө араарыахтара. Манчаары оонньууларын түмүктүүр түһүмэҕэр алта аҥаар тыһыынчаттан тахса киһи кыттара былааннанар. Бу туһунан СИА суруйар. Республикатааҕы үүнэр көлүөнэ театра Еврейскэй автономнай округ Биробиджан куоратыгар айанныаҕа. Бу туһунан тэрилтэ пресс-службата иһиннэрэр. Гастрол оҕолорго уонна ыччакка улахан гастроллар программа чэрчитинэн тэриллэр. Манна иккитэн чөһүрбэ биир сыллаахха Үүнэр көлүөнэ театра Российскай Федерация культураҕа министиэристибэтин уонна Росконцерт бэстибээлин программатын өйөбүлүнэн киирбитэ. Тэрээһин муус устар үһүс онус күннэригэр Кудесник куукула театрын сыанатыгар ыытыллыаҕа. Театр Екатерина Ткачева «Мин кыра таҥарам» уонна Александр Пушкин «Балыксыт уонна балык туһунан история» испиктээкиллэри туруоруоҕа. Туруорааччы режиссерунан Саха сирин искусствотын үтүөлээх деятелэ Александр Титигиров буолар. Бу чааска сонуммут итинник аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Ити курдук астыырдаҥ оһонуннары көрөн истэн астыгыт кэллиэгэбитэр Алексей Семеновка махтанабыт. Эһиги бүгүн күҥҥүт эмиэ биллэн турар сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһилэннин доҕоттор. Оннук тулаҕатыгар куруутун эһиэхэ Бу кэрэ буоллун, табыллан истин, сатанан истин бастыҥ баҕа санаабытын тиэрдэбит. Бүгүн кулун тутар 17 күнэ, нэдиэлэбит күнэ сэрэдэ буолар. Уонна билигин дьэ үгүс көрөөччүлэрбит уһуктаат даҕаны биир бастакынан дьэ бу сарсыарда хайдах күн буолара буолуой диэн били сылыктаан, арыҥалаан көрөр буолуохтаахтар. Онуоха дьэ эһиэхэ көмө буолар. Сулустарбыт сүбэлэрин билигин бука бары болҕойон көрүөххэйиҥ, тугу сүбэлииллэри, кэпсииллэри бу саҥа үүммүт сэрэдэ күҥҥэ баһаалыста. Хой бэлиэлээхтэр үөрэххэ, үлэҕэ сыһыаннаах боппуруостары быһаарарга табыгаһа суох бириэмэ күн икки саҥарыгар киирэр этиигэ сүбэлэһиэҥ иннинэ үчүгэйдик толкуйдан. Оҕус бэлиэлээхтэр дьылыбай кэпсэтии табыллар, соһуччу үөрүүлээх сонуну истэҥҥин долгуйуоҥ, доруобуйаҕын үчүгэйдик көрүн диэн сулустар сүбэлииллэр. Игирэлэр үп-харчы боппуруоһа этэҥҥэ урут саҕалаабыт үлэҕин түмүктүүргэ табыгастаах күн. Саҥа ылсар үлэҕэр айар-тутар талааҥҥын туһан. Араак бэлиэлээхтэр туора дьону тус олоххор киллэримэ. Үлэҕэ сыһыаннаах боппуруоска бэйэҥ уопуккар эрэн, интэриэскин толору таппат дьарыгынан үлүһүйүмэ. Хахай бэлиэлээхтэр иллэҥ бириэмэҕин дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ таар, чугас киһигин кытта сыһыаҥҥа олус элбэҕи ирдээмэ. Кыыс бэлиэлээхтэр тус олоххор кыра уларыйыы күүтэр. Докумуону кытта үлэҕэр болҕомтолоох буол, бу күн көрсөр ыарахаттары судургутук быһаарыаххын сөп. Ыйааһын бэлиэлээхтэр инникилээх билсиһии баар буолуон сөп. Урут сылдьыбатах сиргэр сылдьаҥҥын сүргэн көтөҕүллүө, итиэннэ билбэт киһиҥ көмөтүттэн бу күн аккаастаныма. Скорпион бэлиэлээхтэр чугас киһиҥ өттүнэн этии киирдэҕинэ үчүгэйдик толкуйдан диэн сулустар сүбэлииллэр. Харчыны кытта сыһыаннаах боппуруоска болҕомтолоох буол, сыыһа-халты туттаҥҥын сүүйтэриэххин сөп. Охчут бэлиэлээхтэр саҥа ылсар үлэҕэр эппиэтинэстээхтик сыһыаннас диэн сулустар эйиэхэ этэллэр. Суолга-иискэ итиэннэ спордунан утумнаахтык дьарыктанар буоллаххына, сэрэхтээх буол. Чубуку бэлиэлээхтэр дьиэтээҕи түбүк хаһан да бүппэт. Ол эрэн күҥҥүн сөпкө былааннаатаххына бириэмэҕин сүүйтэриэҥ суоҕа. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр саҥаны саҕалыыртан туттун, ол оннугар урут саҕалаабыт үлэҕин түбүктээ диэн сулустар эйиэхэ этэллэр. Күн икки саҥарыгар ыарахан үлэни үлэлээмэ. Балыктар дьон тугу этэринэн сылдьыма, сүрэҕин аҥарын суолтата суох күн үлээмэ, киэһэлик төһө кыалларынан сибиэһэй салгыҥҥа сылдьа сатаа. Сулустарбыт сүбэлэрэ бу күҥҥэ ити курдук болҕомтоот иһин махтал, уон отто билигин уһуну киэнэтэ барбакка эһигини сарсыардаҥҥа сэрээккэҕэ атаарабыт, онон чэпчэкитик таҥнаҥҥыт эһиги күүтэн кэтэһэн олорор буолуохтааххыт. Дьэрэ билин эрэккэ. Үтүө сарсыарданан Сахам сирин олохтоохторо бүгүн үһэ түүтүн дьарыктыахпыт. Утуйан турааттааны биир стакан уу иһэр ордук, искит ол гыҥҥыт үлэлиирин курдук. Чэ, дьарыкпытын хааллыбыт. Илиибитин утары уурабыт, ытыспыт аллараа көрөр уонна уоннута махи сторону. Онтон ытыспыт үөһэ көрөр, уонна эмиэ уонна. Буолла ханыытын хайыгыт, дьарыктыгыт. Онтон илиибитин ханныгытыы уурабыт уонна круговые движения. Манна бистиитэ оҥорохпутун иннер, онто кэннер. Онтон илиибитин утары уурабыт уонна тоҥолохпутун эргитэбит. Уунута. Онто бии курдук. Там онтон баҕа киистэбитин хайыыбытыгар илиибитин тутабыт уонна интенсивные движения. Табахпытын үчүгэй үлэлэтэбит. Та онтон төбөбүтүгэр барабыт. Наклон в сторону. Уунута. Манна гайдык плавно оҥоробут. Онтон утары уонна киниэр оҥоробут. Уонна бэсиэни тохпут просто сторону. Бүгүҥҥү зарядка манан түмүктэнэр. Зарядканы күнэ оҥорун, оччо доруобуйат биллэ тупсуо. Сарсыардаҥ эһэрэкэни көрөн, билэн, истэн, үтүктэн астыбыт. Маныхаттан Ити уһуктун. курдук аха эһиги көрөөччүлэрбит сэргэхтик уһуктуҥ уонна чэгиэн, чэбдик буолуҥ. Бүгүн күҥҥүтүн олус диэн чүйдүк бэккэ сарсыардаттан былааннаныҥ уонна ол былааҥҥыт хайаан даҕаны бүгүн күҥҥэ туоларыгар баҕарабыт. Билигин биһиги салгыы тэттик сонуннарбытыгар тохтуубут. Аан дойду үрдүнэн биллэн турар күннэтэ саҥа арыйыылар, саҥа хонуннар кэлэ тураллар. Ото олору биллэн турар биһи көрөөччүлэрбит билбэккэ, истибэккэ хаалар түгэннэрэ эмиэ бар дии. Маныаха биир сонуну булан ыллым, ону эһигини кытта үллэстэбин. Бу Нүргэн холобур эн уотунан барар массыыналары билэр инигини иһиттин ини. Үйэбит сайдан билигин уотунан да барар массыыналар бааллар, һэ? Тохомойох иһин билбэппин. Аха. Вот, ону була биир биллэр массыынаттан Тесла компания массыыната буолар сөп. Маныаха билигин эһиги кэлэр видеоҕа болҕойуҥ. Ол курдук, бу аҕыйах хонуктааҕыта интернетка Илон Маск Тесла компанията уотунан барар кыра массыынаны буолбакка, грузовиктары конвейерга киириэн иннинэ полигоҥҥа бэрэбиэркэлии көрө-истэ сылдьаллар видеолара тарҕанна. Тесла 7 диэн уотунан барар грузовиктары компания үлэһиттэрэ сабаҕалааһыннарынан бу сыл от ыйыттан атыыга тахсыахтара. Толору сэрээттээх бу массыыналар тыһыынча километр барыахтарын сөп, түөрт электрическэй мотуордаах буолуоҕа, маны тэҥэ түөрт тонналаах прицебын кини түөрт тонналаах прицебын кытта кини хүрбэһэ күндэһигэр түргэтиир кыахтанар диэн бэлиэтэнэр. Онон дьэ бу улахан массыыналарбыт кытары уотунан барар кыахтаннылар. Аха, дьэ бэрт, олус үчүгэй. Оттон дьэ билигин бу суолга-иискэ сылдьааччыларга буоллун, биһиги наар этэбит сэрэхтээх буолуҥ диэбиттии, доруобуйаҕытын куруутун харыстана сылдьыҥ диибит. Онтон билигин дьэ велосипедтээх дьоҥҥо, велосипеди сөбүлээн миинэр дьоҥҥо аналлаах билигин үөрүүлээх сонуну үллэстэбит сөп. Онуоха дьэ киһи доруобуйатын харыстыыр, хаххалыыр ордук киһи сүнньүгэр, моонньутугар анаан моонньуга кэтиллэр саҥа бу быыһыыр воротник диэн айан оҥорон чочуйан таһаардылар. Ол туһунан бу эһиги күөх экраҥҥа көрөҕүт. Дьэ бу маны Иниэр-кэниэр сенсордаах олору бу киһи эмискэччи охтор түгэнигэр дии били эчэйбэтин гына бу хүннүн моонньун харыстыыр инник ити хаххалыыр хеппа билин эһиэхэ бу опыттаан көрдөрөхтөр холобура ити курдук эмискэччи охтор түгэнигэр арылла түһэр уонна каска курдук булаат көр бу Ой, наадалаах. Ото киини курдук бытта. Ото массыынаҕа даҕаны олорорго кэтиэххэ сөп курдук эбитчэ. Олобура. Ханнык баҕар түгэҥҥэ киһи хүннүн Хүннү онну моой диэн киһи хаамай сүрүн доруобуйата Очоҕунан билиспекер бу баккара күнү быһа кэтэһэ дьиэххин эптиэ. Отто массыынаҕа биэкэти. Ото манна хайдаабыт олар киһи моонньун төһө ыга тутара дуу туппата дуу дии наһаа. Олор биллиэк буллаҕына икетиэххэ хөп буллаадьы. Ордук отто билигин сандал саас суолбут халтараан уулларар, тоҥорор, онон бу күннэргэ эһиги болҕомтолоох буолуҥ, оннуттан хуолу туораан иһэр аҕам аастаах дьоҥҥутугар даҕаны илиигитин утары биэрэҥҥит көмөлөһөн арыаллаан биэриҥ диэн ыҥырыы этибит. Аха, сөп дьэ. 100 саастаах ытык кырдьаҕас Хатас нэһилиэгин олохтооҕо Анна Игнатьевна Афанасьева 100 сааһын томточчу туолла. Бу күн ыраахтан, чугастан ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттар истиҥ эҕэрдэ тылларын эттилэр. Афанасьевтар алаһа дьиэлэригэр биһиги биир идэлээхпит Аскалон Семенов ыалдьыттаата. Билигин ол сюжеты көрүөххэ. Бу күннэргэ Сахабыт сиригэр олус үөрүүлээх түгэн буолла. Хатас нэһилиэгин олохтооҕо ытык кырдьаҕас Анна Игнатьевна Афанасьева 100 сааһын томточчу туолан бар дьонун, аймахтарын, биир дойдулаахтарын, бүтүн саха дьонун үөртэ-көтүттэ. Бу бэлиэ күҥҥэ сиэттэрэн Афанасьевтар алаһа дьиэлэригэр ыҥырыылаах ыалдьыттар тоҕуоруһа мустубуттар. Күндү көмүс оҕолоро тапталлаах ийэлэрин туһунан иһирэхтик кэпсииллэр, олоҕун олуктарын туһунан толору сэһэргииллэр. Биһиэбит эдэр сааһа ровно сэрии сылларыгар ааспыта буолуо, кини сэрии хаҕаланыыта сүүрбэччэлээх кыыс. Ону эр дьону солбуйан ыарахан үлэҕэ үлэлээбитэ. Кини куруук кэпсээччи бу мин дояркайым буолбатахпын, мин хара үлэҕэ сылдьар этим диэччи. Уонна муус алларыытыгар муҥхаҕа нырыыһыт буолар этим. Уонна наар ойуурга мас кэрдэн, мас саһааннаан Сылдьыбытым, от тиэйэр этим оҕуһунан, атынан диэн кэпсээччи. Анна Игнатьевна сэрии ыар дьылларын суту-курааны, тоҥууну-хатыыны, араас ыарахаттары хорсуннук туораан ыал буолан, оҕолонон-урууланан билигин номнуо түөрт оҕо күн күбэй ийэтэ, элбэх сиэн, хос сиэн амарах эбээтэ буолан олорор. Онтон кини бэйэтэ Бүлүү улууһун Үгүлээт нэһилиэгэр сэттэ оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ алтыс оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Кыра эрдэҕиттэн булугас өйдөөх, үлэһит хааннаах, үтүө майгылаах этэ диэн чугас дьоно бэлиэтииллэр. Бу күҥҥэ анаан-минээн төрөөбүт төрүт сириттэн Бүлүү улууһуттан кэлбит биир дойдулаахтара Үгүлээт нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо үрдүк аатын иҥэрдилэр. Өтөрүнэн маннык дьоммут биһиэхэ 100 саастарын туолбатахтара. Онон мин бу 800 километрдаах сиртэн Үгүлээт нэһилиэгиттэн Хатаска кэлэн бу бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга ытык кырдьаҕаспытын эҕэрдэлээтибит. Нэһилиэк олохтоохторун аатыттан Күбэйэ бэйэлэр түмсүүлэр ааттарыттан, общественность аатыттан эҕэрдэлээтим уонна кэһиилэрин аҕаллым. Уонна бэйэбит хэмэй бэлэхпитин туттардыбыт. Бүлүү улууһун аатыттан эмиэ Евгений Николаевич Винокуров баһылык аатыттан эмиэ эҕэрдэтин туттардым. Уонна Бүлүү куоратын дьаһалтатыттан эмиэ эҕэрдэлэри аҕалан туттартаатым бүгүн. Эҕэрдэ бастыҥын кытары Үйэ саас диэн ааттаах бочуоттаах мэтээли түөһүгэр кэтэттилэр. Дойду президенэ Владимир Путин ыыппыт анал эҕэрдэтин доргуччу ааҕан иһитиннэрдилэр. Хатас нэһилиэгин дьонугар-сэргэтигэр бүгүн хас да бүк үөрүүлээх күн буоларын тоһоҕолоон бэлиэтииллэр. Бүгүн буоллаҕына биһиэхэ сүрдээх үөрүүлээх күн үүннэ. Анна Игнатьевна бочуоттаах 100 сааһын туолан биһигини үөртэ-көтүттэ. Биһиги бүгүн эҕэрдэбитин киниэхэ туттара кэллибит. Аҕа баһылыкпыт, республикабыт аҕа баһылыгын аатыттан Айсен Сергеевичтан, куорат дьаһалтатын аатыттан уонна Хатас дьаһалтатын аатыттан олохтоохторуттан биһиги маннык ытык саастаах дьоннор быһыынан сүрдээҕин диэн киэҥ туттабыт. Киниэхэ баҕарабыт устун үчүгэй олоҕу, үйэлээх олоҕу, уонна ол даҕаны күүстээх доруобуйаны. Икки үйэни ситимнээбит олох араас түгэннэрин, ыарахан үлэни этинэн-хаанынан билэн кэлбит ытык киһибитин Анна Игнатьевна Афанасьеваны өссө төгүл бука бары саха дьонун аатыттан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Чэгиэн туругу, кытаанах доруобуйаны, өссө да уһун олоҕу баҕара хаалабыт. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук биһиги Аскалон Семенов сюжетин көрөн истэн астыбыт. Маныаха оттон ити тэттик хоннорбутугар биһиги грузовик туһунан кэпсэпи буолахпытына бу тиэбэбитин салгаан, халҕыы ыытан, сайыннаран биһиэхэ билигин ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук, күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиэхэ ыалдьыттыыр Саха Республикатын дальнобойщиктар ассоциацияларын бэрэссэдээтэлэ Евдокия Дьячковская бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор. Евдокия Кимовна үтүө сырда. Үтүө сырдан. Бу дьэ ассоциацияҕыт туһунан баһаалыстатын бастаан кэпсиириҥ эбитэ буоллар. Хаһааҥҥыттан тэриллэн үлэлиигитий, хайдах быһыылаахтык үлэлиигитий? Биһиги Дальнобойщиктар ассоциациябыт 2017 сыллаахтан үлэлиибит, общественная организация. Онна бастакы съезд ыыппыппыт 2017 сыллаахха. Онна бу республиканскай икки төгүллээн үс хатыҥа лучше по профессии диэн дальнобойщиктар күрэхтэһиилэрин ыыппыппыт. Аха, уонна российскай күрэхтэһиилэргэ кыттыбыппыт. Набережные Челны куоракка Кубок мэра кыттыбыппыт. Первый, уонна съезд Российский автотранспортный союз съеһигэр эмиэ Сочига баран түөрт делегат кыттан кэлбитэ. Ону таһынан бу Симферополь куоратка эмиэ Российскай лучший по профессии диэн Министерство транспорта Российской Федерации ыыппыт күрэхтэһиитигэр эмиэ Саха сириттэн үс дальнобойщик баран кыттыбыппыт. Уонна манна Саха сиригэр оттон бу День водителя мероприятиелары ыытааччыбыт. Ылын аайы. Маныхаттан бу үгүс дьон механикпар тутатына бу кэрэҥ арай далбар хотону көрөн бу дальнобойщиктар ассоциацияларын председателден кэрэҥ арай битти диэн соһуйа истэр булуохтаахтар. Дейдеки ким онон ту бэйэн тусканан кыратык кэпсээтэхэ билиһиннэрдэххинэ. Уонна бу ордук тоҕо бу дальнобойщиктар ассоциацияларын председателинэн үлэлии сылдьаҕын? Мин бирге төрөөбүт убайым дальнобойщик үлэлээбитэ. Билин пенсия таххан олорор. Баайын Павел Семенович диэн. Ол иһин кыра эрдэхпиттэн дальнобойщиктар айаннарын, кини кэпсээнинэн кыра эрдэхпиттэн билэбин. Онно эти бэбэр ол иһин эти чугас этэ. От иде саҕалааһыҥҥытыгар холобур ассоциация тэриллэригэр кимнээх аттатылыҥ эти күүс көмө бу дьоннорго? Биһи бастаан саҕалыырбытыгар түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабын. Ассоциация тэриллиитигэр Уус Алдантан Алексеев Гаврил Гаврильевич, Таатта улууһуттан Никифор Леонтьевич, аха уонна Чурапчы улууһуттан Семен Петрович, Мэҥэ Хаҥаластан Прокопий Егорович, ити аан бастаан уонна Амматтан Николай Саввич Неустроев. Ити аан бастаан тэрийэрбитигэр итилэр үрдээх улахан күүс-көмө тирэх буолбуттара. Бастаан дьону түмэргэ бир лидердэр баар буолаллар. Кинилэр улуустарын дьонун барытын түмэ тарданнар, үчүгэй баайдык итинник киирэн, түмүллэн, итинник тэрээһин оҥоруоххайын, маннык тэрээһин оҥоруоххайын диэн сүбэ сүбэлэһэн. Бир өйүүр, өйдүүр дьонноох буоллаҕа. Ону бу ассоциациятыгар билигин төһө элбэх киһи баарый уонна хайдах холобура эһикки кэҕэтигэр киириэхтэрин тэҥҥэ бу ассоциацияҕа кыттыһыахтарын сөбүй? Биһи кэккэбитигэр билигин эдэр хоппар ынырык элбээтилэр үрдээҕин. Ол онтон үөрэбит бу үүнэр поколениялартан. Онну курдук биһи ассоциациябыты патриот хоппардар бааллар. Холобура Ньурба улууһуттан Сотников Николай Владимирович, Өлөхмөттөн төрүттээх Корнилов Семен Алексеевич, Чурапчыттан Ефремов Алексей, эти уонна Уонна атын уолаттар бааллар итинник үрдээх патриот уолаттардаахпыт бит. Сөп. Дьоруоту биир үөрүүлээх суолунан бүгүн сүрүн сыалын соругун диэн бу астын бырыбылыстыба күс нөмердээх дьиэтигэр бу айан аргыстаах олох диэн эһиги бэйэҕит бу ассоциацияҕыт суоппардара тус бэйэҥ үбүлээһиҥҥинэн бэйэҕит бу кэккэҕитигэр кинигэ таһааран эрэҕит. Бу кинигэни кинигэни көрөбүт. Көрдөрүөххэ эрэ. Халыҥ да халыҥ дьолох баай историялаах быһылаах. Дьэ маны күндү көрөөччүлэрбит ким да көрөлүк астын бырылыстыбара дьиэтэ көрүөхтээхтэр онон эһиги билигин көрөн хаалын. Маны киһи разы тутат бэлиэтиирэн бу протектор бар эбит дии. Дьэ бу холобура Кыдьыма сыны суола диэн. Ким таҥан, хомуйан эн бэйэҥ да? Оттон биһи бары араас улуустартан бар хоппардар ахты хомуйбуттара. Ону хомуйан бу кинигэ таһаараллара бэйэлэрин бэйэбит үбүлээммит уонна таҥыытын оттон ис туругун оҥорон бэйэм таҥа туох ис туругун бэйэм оҥордоҕум. Манна холобура бу Амматтан сылдьар суоппардар, Үөһэ Бүлүү суоппардара диэби курдук дии. Кинилэр дьиэ кэргэттэрэ үлэлэрин хамнастарын туһунан барыта сырдатылынна. Аны туран олох дьэрикээн, олох баай талым халыҥ кинигэ эбит дии. Төһө экземплярынан таҕыстаны, ону бу Холобура, ассоциация чилиэттэрэ бары ыллылар дуо эбэтэр хайдаҕай? Бу кинигэҕэ киирбит дьоннор оттон бары ылаллар. Бу кинигэбитигэр оттон биһи бэйэбит үбүлээһиммитинэн биһи общественнай организациябыт бюджет тэрилтэтэ буолахпыт. Ол иһин бэйэбит күүспүтүнэн тэриллэн уонна бу кинигэҕэ мин бүгүҥҥү түгэнинэн туһанаммын махтаныахпын баҕарабын биһи спонсордарбытыгар. Генеральный директор Винокуров Семен Петрович Полярные авиалинии спонсордаабыта. Уонна бу генеральный директор Северный Волк Новогодин Владимир Петрович. Ити уонна муниципальное образование Чурапчинский улус. Уонна бу биирдилээн суоппардар холобура бу Корнилов Семен Алексеевич, Сотников Николай Владимирович, Платонов Анатолий Викторович, Титова Зоя Васильевна уонна элбэхтэр маннык ааттатылаан, онно бу кинилэр өйөөннөр финансовай өттүн барытын бу хуоппардар уонна спонсордар өйөөннөр таһаардыбыт. Күн сирин көрдө. Күн сирин көрдө. Иннигинэн хассын правительство кис нүөмэрдээх дьиэтигэр презентация буолар, иннинэ наһаа долгуйабыт. Оннук дьэ бары кэлэллэр буолла кинигэ геройдара. Уус ыраахтан, хотуттан айаннаан кэлитэлээтилэр. Онно хассын бу кинигэлэрин көрөөрүлэр, ылаарылар, долгуйа хаһыдьаллар. Сөп. Евдокимовна Кимовна эйиэхэ махтанабыт. Бүгүн сарсыарда бу дьэ кинигэҕин кэлэн көрөөччүлэрбитигэр тахали кинигэни диэххэ дии. Көрөөччүлэрбитигэр киһи курдук көрдөрбүккэр. Онуттан биһиэхэ бу өссө эн кинигин кытта анал туора үчүгэй бай кэһиилээх Статуэтка баар дьаманна. Аха, биһи бу Дальнобойщиктар ассоциацияларын аатыттан биһигини бу Саха сирин Саха Республикатын көрдөрөр иһитинэр НВК компаниятыгар биһи Дальнобойщиктар ассоциацияларын аатыттан номинация признание диэн оҥорбуппут. Ону бүгүн долгуйан туран туттарарбын көҥүллээн. Чэ махтал. Дьолус үчүгэй хайаан даҕаны тиэрдиэхпит. Маны хайаатар даҕаны биһиги үрдүк Уонна үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри куруутун маннык үлэһит дьоннору сырдата Уонна компанияҕа өссө даҕаны үүнэ-хайда турдун. Дьолус, олус үчүгэй, махтал. Күндү көрөөччүлэрбит курдук биһиэхэ Саха Республикатын дальнобойщиктарын ассоциациятын бэрэссэдээтэлэ Евдокия Кимовна Дьячковская кэлэн ыалдьыттаата. Дьэ, ардах тутатына механыахпар хас биирдии хаха олохтооҕор чугас тиэмэһэ бу. Оннука уонна кинилэр тустарынан бу суоппар дьон уустук үлэлэрин туһунан бэйэлэрэ маннык суруйуулара олус интэриэһинэй буолуо дии саныыбыт. Өссө төгүл махтанабыт, ситиһиилэри баҕарабыт уонна дьэ билигин салгыы бу суоппардарга аналлаах уонна тон дьоҥҥо сэргэҕэ аналлаах массыынаны эһиги төһө билэҕит көрөөччүлэр? Ол туһунан билигин кэлэр ыйытыгы көрүөххэ. ГИБДД инспектора итирик киһини ханна үрдиэччиний? В трубку, в сторону, в колбу, в пробирку. Пробирку. В трубку. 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 Трубка. Трубку. В трубку. Полицейская массыына үрдүгэр тугу булуохха сөбүй? Пищалка, матюгальник, мигалка, моргалка. Это моргалка. Мигалка. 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 Мигалкала сылдьабын. Мигалка. Мигалка. Аныгы массыыналары тугу сылытара суох оҥорооччуларый? Кэнники түннүгү, сиденьяны, ойоҕос сиэркилэлэри, кэннин көрөр сиэркилэни. Сиденье боло. Сиэркилэлэр болох туора бар сиэркилэлэр боло. Э кэнники туох стекло түннүгү. Кэнники түннүгү болу. Кэнники түннүгү үрбэт. Зеркалары. Кэннин көрөр сиэркилэни. Лобовой стеклону атыннык хайдах ааттыылларый? Лицевое, ветровое, зеркальное, дождевое. Лицевой. Лицевое. Дождевой. Лицевое. Ветровое было? Ветровое, да. Ветровое. Ханнык механическай прибор айаннаан иһэр массыына ырааҕын кээмэйдиирий? Трансмиссия, километр, спидометр, одометр. Километр. Спидометр. Километр. Километр болунса. Спидометрга баабыт. Одометр. Одометр. Ханнык үрэх аатынан массыына суоҕуй? Нева, Ака, Колыма, Волга. Колыма. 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 Хайа үрдүгэр баар суолу хайдах ааттыылларый? Конфетти, гирлянда, серпантин, мишура. Бастакы. Конфетти был. Серпантин. Серпантин. Серпантин да. Серпантин яны. Серпантин. Дети курдук, биһиги корреспондеммит таххан нэһилиэнньэттэн мастаны төһө билэллэри, мастаҕа сыһыаннаах ити курдук боппурустары итиктэри биэрдэ. Оттон дьон сэргэйник кылгас-кылгас ыйытыктар киирэллэр хадыр үчүгэй баайди сэргэх Павел уонна Уонна маны киһи эмискэччи гиттаҕына билэр киһи билбэт булаҕа. Аха, де. Онутун ким төһө түргэнник улгумнук эппиэттиирин көрдүбүт. Отту көрөөччүлэр эһиги эмиэ тэҥҥэ ити оонньууга ыйытыкка эмиэ кыттыспыккыт буолуо дии саныыбыт. Онно өссө төгүл һэргэх үтүө хасырданан дьэ хас-хас киэһэ аайы 9 чаастан биһиги НВК кубогын иһин киирсиини хас биирдии олох дьиэ кэргэн үлэтин бу үмүрүтэн киэһэ киэһээҥҥи кэмҥэ сынньалаҥ кэмҥэ дьэ бу бэртээхэй күрэһи көрө сылдьар буолуохтааххыт. Ол курдук күн бэҕэһээ 9 чаастан эһиги бэлиэтии көрбүт буолуохтааххыт. Саҥа бу үһүс бөлөх бэнидиэнник кудаһанаан бистим. Хәрәдэ буоллаҕа дии. Бу нэдиэлэ оттон эһиги көрө билэ истэһэжэр буоллаххыт дии. Саҥа бөлөхтөр киирсэһэжэлэр курдук бэҕэһээҥҥи хәрәдэ күн түмүгүнэн төрдүс миэстэҕэ Хаҥалас Төхтүр нэһилиэгэ аҕыс очколаах, үһүс миэстэҕэ түөрт очколаах үс команда тэҥнэстилэр хэп тиэ. Хаачыстыбанан Орто Халыма Сыбаатай, онтон иккис Амма Эмис, бастакы миэстэҕэ Кэбээйи иккис Лүүчүн нэһилиэгэ таҕаслар. Онон бу нэһилиэктэргитигэр эһиги киэһэ ахсын 9 чаастан көрөҥҥүт сэргээҥҥит ыалдьар буолуҥ. Онтон өссө икки күн хаалла, ону бу икки күн иһигэр дьэ тэҥ хаамыылаахтык тэҥнэстилэр дии. Ону дьэ кимнээх инники күөҥҥэ туралларын биһиэттон бүгүн киэһэ уонна хассын көрүөхпүт, билиэхпит, маныахпыт. Уонна тати туу көрөн ааспытым Инстаграмҥа баатаҕайдар клубтарыгар түмсэннэр маннык кинотеатр курдук холбуаннар көрөр эбиттэр. Түмсэннэр көрөллөр диэн наһаа үчүгэй дьэтун. Билиҥҥи кэмҥэ ким дьиэнэн да, ким ол нэһилиэнньэннэн олох мустан олорон көрөн сөбүлээн көрөр НВК бу кубогын иһин киирсии күрэх хас биирдии дьиэ кэргэни муста диэтэхпитинэ сыыспаппыт буола дии Рома. Оннук ээ. Чөл олоҕу тутуһуҥ, чөл чэгиэн сылдьыҥ уонна билигин салгыы кыракый тохтобул, реклама, эһиги ыраатымаҥ тэйимэҥ, биһигини кытта бииргэ олун. Сэргэх сэридэҕэ сэргэхтик уһуктун күндү көрөөччүлэрбит билигин кыракый тохтобул кэнниттэн эһиэхэ анаан, эһиэхэ туһалаах сарсыардаҥа хонуннар көрүөххэйиҥ. Сахалы соннор үлэтин салгыр студия Алексей Семенов үлэлиибин дорооболоруҥ. Россия правительствотын председателя Михаил Мишустин Арктика оҕолоро Саха сирин Ососколун Российская Федерация Арктикатын социальнай экономическай сайдыыта программаҕа киллэрэр туһунан сорудахха илии баттаата. Республикатааҕы тосхолго элбэх киһи үлэлээтэ. Бастатан туран Ил Түмэн сис комитетин председателэ Феодосия Васильевна Габышева, федеральный таһымҥа Российская Федерация Федеральнай мунньаҕын Федерация Сэбиэтин председателэ Валентина Ивановна Матвиенко, Российская Федерация Президенин Уһук Илиҥҥи федеральнай даа окурка боломуочуйалааҕа Юрий Петрович Трутнев, Уһук Илиҥҥи уонна Арктиканы сайыннарар министр Алексей Чекунков уонна даатыттар. Онтон Арктика оҕолоро тосхолу уонна Арктика билиҥҥитэ уонна инникитэ диэн тохсус норуоттар иккардыларынаах форумҥа 2019 сыллаахха Ил Дархан Айсен Николаев билиһиннэрбитин Инстаграм балаһаҕа суруйда. Регион баһылыга программа сүрүн хайысхаларын бэлиэтээтэ, биһиги тосхолбутун федеральный да программаҕа киллэри оҕолорбутун өйүөҕэ, кииннэр доруобуйаларын тупсарыыга условиялары тэрийиэҕэ. Омук быһыытынан уратыбытын, тылбытын учуоттаан талааннаах оҕолору үөрэх тэрилтэлэрин өйүүр ситими сайыннарыаҕа, көс оскуолаларга оҕо уһуйааннарыгар үлэлиир педагогтары өйүүр эбии механизм хааччыллыаҕа. Оҕо билиигэ тардыһыытыгар, кини тус туруга сайдыытыгар условия тэрийии биһиги үлэбит сыала диэн ыйда. Сахалартан бастакы олимпийскай чемпион Роман Дмитриев сырдык аатын үйэтиттэр, ахсыс норуоттар иккардыларынааҕы көҥүл тустууга турнир Дьокуускайга муус устар 29 ыам ыйын бастакы күннэригэр буолуоҕа. Күрэхтэһии UVV халандаарыгар киллэриллэн турар балаһыанньаҕа Россия спортивнай тустууга Федерациятын президенэ Михаил Мамиашвили илии баттаабыта. Тустуу уон ыйааһыҥҥа ыытыллар турнирга кытынча биир кытынча үс сыллааҕы төрүөх спортсменнар кытталлар. Бастакы миэстэҕэ 70 тыһыынча солкуобай, үрүҥ көмүс мэтээлгэ 50 тыһыынча, боруонсаҕа 4 тыһыынча солкуобай көрүлүннэ. Онтон чемпиону бэлэмнээбит тренергэ 4 тыһыынча солкуобай бириис ананыа. Турнирга кыттааччылар COVID-19-ка ПЦР анализ туттараллара ирдэниэ, отрицательнай түмүктээх ыспыраапка күрэхтэһии буолара үс суукка иһинэн ыйыллыбыт буолуохтаах. Санатар эбит буоллахха, федерация коронавирус эпидемиятынан сибээстээн, Турниры кулун тутар төрдүс алтыс күннэригэр Москваҕа ыытарга быһаарбыта. Барыллаан уон дойдуттан уонна Россия 15 регионтан тустууктар кыттыахтаахтара. Ити эрээри үгэс быһыытынан Саха сиригэр ыытыллара чуолкайданна. Саха атын кыаҕын күүһүн уһун айаҥҥа тургутан көрөр санаалаах хорсун уолаттар Дугуйдаан Вигнокуров уонна Мичил Неустроев Онус күннэригэр Таатта Уолбатыгар хонон аастылар. Уолба дьоно-сэргэтэ ыалдьыттары нэһилиэк хабайар хаба ортотугар турар ытык кургааҥҥа аал уот оттон алгыс тылы этэн, ыраах айан бары эндирдэринэн туораан туруоруммут сыалларын толору ситиһэллэригэр баҕа санааларын тирэтилэр. Аттар 500-тэн тахса километр этэҥҥэ айаннаан иһэллэр, арай улахан трассаҕа ыарахан дуйуктаах массыыналар мэһэйи үөскэтэллэрин бэлиэтээтилэр. Айанньыттар салгыы Баайаҕаҕа тиийэн хонуохтара, манна даҕатан эттэххэ, бу таарыйан ааспыт Уолба Баайаҕа нэһилиэктэрэ уруккута Дьааҥыны уонна Томпону сэргэ Байаҕантай улуугар киирэллэрэ. Онон айаммыт аартыга бэйэтэ манан сирдээбитэ суолталаах дииллэр. Бу чааска сонуммут итинник аныгы эфирдэргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук биһиги хастыардаан оһонуннары көрөн, истэн, билэн аастыбыт, болҕомтоҕо иһин махтанабыт. Дьэ уонна тон күннэтэ биһиги эһиэхэ анаан көрөөччүлэргэ аналлаах биэриилэри, сюжеттары сырдатабыт, сонуннары кэпсиибит. Онуоха дьэ уол оҕону иитии туһунан Уол оҕо эр киһи буоларыгар барыны бары кини хатыахтаах уонна өбүгэ үгэстэрин утумнуохтаах, илдьэ сылдьыахтаах, төрөөбүт дойдутун дириҥник таптыахтаах диибит. Онуохаҕа дьэ оҕо сааһыттан кини оскуолаҕа доҕотторун кытары ыкса сибээстэһэригэр, сылдьарыгар ол эмиэ биллэ сыһыаннаах. Онуоха дьэ бу Тааттатааҕы биир идэлээхпит сюжетын билигин көрүөххэ. Бу оскуолаҕа үөрэнэр уолаттар саха быһаҕын оҥорон көрдүлэр. Ол ону көрөбүт. Ытык Күөлгэ Семен Максимов уһанар кыһатыгар күөрт уота кытыаста умайар кытарбыт тимир эллэнэн кыстык тыаһа лыҥкынас. Тимир ууһа Семен Максимовка Дьокуускайтан Аллараа Бэстээхтэн оскуолаҕа бииргэ үөрэммит доҕотторо уолаттарын кытта кэлэн саха быһаҕын оҥоро сылдьаллар. Оскуоланы бүтэрбиттэрэ 27 сыл аастар да, учууталлара Прохор Агабылев сомоҕолообута ыһыллыбакка, сылтан сыл өссө бөҕөргөөн иһэр диэн санааларын үллэстэллэр. Аны оҕолорун ыкса билиһиннэрэн, төрүт үгэстэргэ үөрэтэр, төрөөбүт дойдуга тапталы иҥэрэр соругу туруораллар. Аҕам хайын ыйын, кыһын ыйын аҕалааччы Тааттаҕа, музейдарын көрөрдүбүт, хайын хагыйбын хагыйым Тааттаҕа, туох отоннуурбун ыйын. Бэйэбит Таатта улааппыт Тааттаҕа төрөөбүт буоламмыт, оҕолорбутун аҕалан манна дойдубутун көрдөрөн, дьону-сэргэни тэбилиһиннэрэн, тэҥҥэ бу тимир уус үлэтигэр киллэрэммит, холура көрдөрөммүт, куоракка син биир төлөпүөнтэн үөһэни тугу да ыараханы көтөхпөттөр бу. Манна кэлэннэр дьэ бу үлэлээннэр бэйэлэрэ аҕаларын кытта тэҥҥэ охсубут быһахтарын кэнники укта сылдьаллара дьоҥҥо да көрдөрөллөрө санаалара да үчүгэй буолар, бултууллара, астыыллара диэн. А так идеята маннык киирбитэ ыраатта биһиэхэ олоро бу Россиянан, Саха сиринэн барытынан биллибит уус Иннокентий Татаринов уолун кытта охсо сылдьар, били тимир охсо сылдьар хаартыскатын көрөн бараммын хадара э биһиттэ мин маннык гынарбыт дьэ идея киирбит онтон бу кыһын товарищпытынан Хэмэнниин Максимовтыын зованнаһаммаан свободнай били бириэмэлэрбитин баһааран бараммыт кэллэх мунна бары мустан кэлэммит биэс уол биэс дьээдьэ биэс уолун оҕотун кытта кэлэммит охсо сылдьабыт Маннык сырыы уол оҕо таһаамын туһалаах буолла. Во-первых, тимир охсуута иһин биир уол оҕо били мээнэ киһи бэриллибэт ба. Аны биирдэ кэлэн маннык охсоннор көрөннөр уже истэриттэн билэн кузница тугун күөт уота майарын, тимир кытарарын, ону охсоллоруттан бэйэлэриттэн били истэригэр уже хахалы кут иҥэр булла. Оны тем более бу этэрин тааттаҕа кэлэн турдахтара. Устар уйалара кэлэннэр манна тимир бэйэлэрэ быһах охсон барбыттара Леонид это аам үчүгэй тохторобут. Семен Максимов аҕата уһанарын көрөн өссө оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан бастакы быһаҕын оҥорбут. Атын эйгэҕэ үлэлии сылдьан, удьуор күүһэ тардан, биэс сылтан бэттэх хоннохтоохтук ылсан үлэлиир. Отто бу уолаттар аҕаларын кытта совместный семейный туох курдук эккиэн үлэлээтилэр. Биирдэрэ тутан биэрэр, ыйан-кэрдэн биэрэр. Ону оҕолор онтон үтүктэр истэллэр. Онтон бары оҕустулар, интэриэстээхтэр, оҕолор үөрдүлэр быһыла, астыннылар быһылаах. Бу курдук аҕалар уолаттара саха быһаҕын курдук эллэнэн, ууга-уокка хатарыллан, ыарахантан сынтарыйбат, олоххо дэгиттэр сатабыллаах буолар барҕа баҕалара туоларыгар дьоһун үлэ ыытылынна. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Дьолус үчүгэй, ити курдук кыра эрдэхтэриттэн оҕолор инник төрүт култуураҕа ди сыстаҕас, үөрэнэн улааталлара олус үчүгэй. Ити курдук биһиги Ытык Таатта сириттэн аны Күөх Ньурбаҕа биирдэ баар буола түһэбит. Билигин Ньурба үһүс нүөмэрдээх оскуолатын биэһэн сылын туһунан кэпсэтиэхпит. Ньурба үһүс нүөмэрдээх оскуолатын директора Петр Петрович Кузьмин биһиэхэ быһа сибээскэ холбонор. Петр Петрович, үтүө сарсыарда буоллун. Үтүө сарсыардана. Үтүө тыллары тулаҕар. Иһиллэбит, көстөбүт. Петр Петрович. Петр Петрович. Ага. Ото билигин биһиги хайыахпыт техника бэйэтэ биллэр буоллаҕа дии. Бар ох, онон билигин сотору сибээс олохтоннаан хайатырдан олохту такыахпыт. Аан дойду үрдүнэн күндү көрөөччүлэрбит бөҕү сыыһы утары охсуһуу күүскэ барар дии күннэтэ ол бу араас акциялар тэриллэн ыыталлар. Бөҕү айылҕаҕа мээнэ быраҕардар эбэтэр уматыах кэриэтэ иккистээн уларытан оҥоруу туһата дьоҥҥо-сэргэҕэ уонна чуолаан айылҕаҕа олус элбэх. Биһиэхэ эмиэ Сахабыт сиригэр Дьокуускай куорат олохтоохторо бөҕү-сыыһы туспа наардаан анал сиргэ илдьэн туттараллар эбит. Ону туттарааччыгын дуо? Вот. Маннык тулалыыр эйгэбитигэр айылҕаҕа харыстабыллаах сыһыан кырдьык даҕаны олус кэрэхсэбиллээх. Бу туһунан билигин биһиги Дая Барашкова билэмнээбит сюжетын көрүөххэйиҥ. Биһиги Дьокуускайдааҕы айылҕаны харыстыыр хампаанньа көҕүлээһинин тэриллибит бөҕү сыыһы арааран ылан хомуйан, иккис тыныыр сиргэ кэлэн турабыт. Манна пластигы, роса бутылкаларын, хаппахтары, алюминиевай банкалары, хортуоннай кумааҕыны, батареялары, лампаны уонна да атыны туттарыахха сөп. Дьиэ иһиттэн тахсар бөҕү хайдах сөпкө наардаан хомуйуу туһунан Саргылана Сыроватская салҕыы билиһиннэрэр. Биһи дьиэ кэргэн төрдүөбүт, ийэм, аҕам, быраатым бу бөҕү тус-туһунан арааран туттарбыппыт икки сыл буолла. Ол иһин мин эһиэхэ бүгүн үөрэтиэхпин баҕарабын, эһи эмиэ хайдах ону сөпкө гыныаххытын сөбүн. Холобур, роса бытыылкатын биһи бастакынан крышкатыттан араарыахтаахпыт. Эбэһээт хаҕын уһулабыт. Хаппах тиэрбэһин эһи эмиэ баҕар быһаҕынан быһан дуу, кыптыйынан дуу уһулуохтааххыт. Эһи хайдах билиэххитин сөбүй бу роса бытыылката туттарыллар диэн. Аннытын көрдөххүтүнэ бу манна маннык сиэтинниллибит төкүнүк баар. Бу П1 диэн бытыылкаларга баар буолар. Холобур, бу Кока-Кола бытыылката, бу уу бытыылката. Эһи көрөҕүт, аннылара тэҥнэр. Бу П1 маннык буолар. Эбэһээт туох баар маннык тутуллубут хаҕы материалы сууйаргытын умнуохтааххыт. Тоҕо диэтэххитинэ ыраас буолуохтаах. Биһи холобур бу кухнябытыгар хас да бутылка, хас да пакет, хас да хах буолуор дылы мунньан баран биирдэ айанныбыт туттарар. Хаппахтары уонна кинилэр тиэрбэстэрин биһи туһунан туттарабыт. Кинилэр маркировкалара иккиден буолар. Ону таһынан биһи Дьокуускайга лампалары уонна батарейкалары кыайан туттарабыт. Лампалар уонна батарейкалар биһи айылҕаҕа таах быраҕан кээстэхпитинэ кинилэр олус куһаҕаннык дьайаллар. Салгыы өссө биһи тугу Дьокуускайга туттарыахпытын сөбүй? Тусовочный пакеттар, холобур бу макарон хаҕын биһи хайдах билэбитий туттарыахпытын сөбүн диэн. Манна биһи маркировканы көрөбүт. ПП-5 диэн буллаҕына, ол аата биһиэхэ Дьокуускайга туттарыллар. Ити информацияны эһи барытын аһаҕас доступка Инстаграмҥа булуоххутун сөп. Чэ, онно муспут материалларбытын барытын биһи хомуйан баран айанныахпыт. Билигин туттара. Арба кумааҕыны эмиэ туттарыахха сөп биһиэхэ Дьокуускайга. Кумааҕыны эрэ буолбакка маннык картонтан оҥоһуллубут хоруопкалары эмиэ. Оранжевай өҥнөөх фракцияҕа иккис, төрдүс, бэһис нүөмэрдээх пластигы угабыт. Пластиктан этикеткатын устар ыраас гына сууйар булгуччулаах. Маны таһынан бу фракцияҕа маҥнайгы нүөмэрдээх пет-пластик эмиэ киирэр. Контейнерга угуохпут иннинэ бытыылкабытын кумалыы тутабыт, төһө кыалларынан кыччатабыт. Маннык ньыманан элбэх бытыылка киирэр уонна контейнер түргэнник туолбат. Ол аата тиэйэригэр оскуота кыра. Сиэрэ өҥнөөх фракцияҕа батареялар киирэллэр. Ол эрэн массыына, ИБП, төлөпүөн уонна да атын техника аккумуляторын манна угар сатаммат. Хаппахтары туттарыахпыт иннинэ дьиэбитигэр сайҕыыр уонна тиэрбэһин араарар ирдэниллэр. Маннык үтүө хабааннаах бөҕө саҕарааран иккис тыыныр киин Дьокуускай куоракка Бүлүүскэй трак үһүс километрдаах сиригэр баар. Доҕоттор, тулалыыр эйгэбитигэр, айылҕабытыгар бу курдук өрүү харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахайыҥ. Оччоҕо бэйэбит эмиэ чөл туруктаах сылдьахпыт. Ити курдук эһиги эмиэ бөххүтүн наардаан туттарар буолун сүрэҕэлдьээбэккэ батарейканы батарейкаҕа, хорупканы хорупкаҕа, хаппаҕы хаппахха, бытыкканы бытыккаҕа оччоҕуна дьэ бу айылҕаҕа биһиги туһалаах буолуо этэ дии уматардааҕар оттон ник наардыырга кыралаан үөрэниэххэ наада диэн биһиги этэбит онон дьэ көрөөччүлэр тон холонон көрүҥ хомуйан көрүҥ баҕар олус табыллыаҕа. Оннук ээ. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги сэргэхтик уһуктун, сырдаттан сырдык араана арыллаатын баргытын, үөрүү кыыма үүммүт күннүүн сүрэх айа сандардын. Билигин спорт сонуннарын иһэ кылгастык кэпсиибит. Ол курдук бу ааспыт бу түүн дии буолан ааспыт оонньуулары кэпсии. Ол курдук Лига чемпионов диэн турниры кэтиир, маныыр эр бэртэ кэрэҥ ардар эмиэ баар буолуохтаах. Ол курдук дьэ бу четвертьфиналга кимнээх ааспыттара бу түүн билиннэ. Ол туһунан этэбин. Манчестер Сити Боруссия Мөнхелдебаҕа кытта бу түүн көрүстэ уонна бастакы оонньуулара 2-0 ахсаанын түмүктэммит буоллаҕына, бу иккис оонньуулара эмиэ 2-0 ахсаанын түмүктэн, онон уопсайа 4-0 ахсаанынан кыайан Манчестер Сити салгыы четвертьфиналга ааста. Салгыы барабыт. Реал Мадрид Аталанта бу түүн эмиэ ойноотулар. Бастакы ойнууларыгар 1-0 ахсаанынан Реал кыайбыт эбит буоллаҕына, иккис ойнууга 3-1 ахсаанынан Реал эмиэ кыайда. Онон уопсай 4-1 ахсаанынан Реал Мадрид бу итальянскай Аталантаны кыайан инникитин четвертьфиналга ааста. Мэжиктери Бензема, Серхио Рамос, Марк Асенсио киллэрдилэр. Онтон Аталантаҕа оонньуур биһиги биир дойдулаахпыт Алексей Миранчук оонньуу тимигэр таххан туох даҕаны үчүгэйи туһалааҕы оҥорбото. Онон бу четвертьфиналга салгыы Лига чемпионов оонньуурга Манчестер Сити уонна Реал Мадрид аастылар. Дьэ, Ромаҕа махтанабыт ити курдук спорт сонуннарын биһиэхэ сырдатаргар кэпсииргэр. Онтон билигин биһиги дьэ Ньурба үһүс нүөмэрдээх оскуолатын биэһин сылынан кэпсэтиибитин салгыы ыытабыт. Ньурба үһүс нүөмэрдээх оскуолатын директора Петр Петрович Кузьмин билигин биһиэхэ быһа сибээскэ төлөпүөнүнэн холбонор. Петр Петрович, үтүө күн буоллун, эбээскэ баргын. Барбын, үтүө күннэн. Куоласкын истэр олус үчүгэй. Петр Петрович, бэлиэ хылгытынан эҕэрдэлиибит, оннуттан кылгастык бу оскуолаҕа татахха туруутун, историятын сэгэтэн кэпсээтэргин көрөөччүлэрбитигэр тылы эйиэхэ биэрэбит, баһаалыста. Спасибо. Так, бу күннэргэ биэһэн сыллаах юбилейын билэтээри олорор Ньурба үһүс нүөмэрдээх оскуолата оройуоҥҥа биир улахан оскуоланан буолар. Киһини кэпсиир курдук кэпсээтэххэ, бу биһиги оскуолабыт ураты, ол гынан баран интэриэһинэй дьылҕалаах оскуола буолар. Биэһэн сыл устата араас выпускниктар тахсан, араас учууталлар үлэлээн, оҕолорбут билигин республика, Россия араас муннуктарыгар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Билигин туохха үһүс поколениены үөрэтэ сылдьабыт диэтэхпитинэ сыыспаппыт буола, билигин кинилэр бастакы выпускниктар киэннэрин үөрэтэ сылдьабыт. Историяны кыратык сэгэтэн кэпсээ диэтигит. Историяны сэгэтэн кэпсээтэххэ оскуолабыт 1970 сыллаахха аһыллыбыта. Ол саҕана манна Ньурбаҕа первай уонна иккис ньэмэрдээх оскуолалар бааллара. Кинилэр Ньурба улахан буолан оҕолорун наһаа элбээн үһүс ньэмэрдээх оскуоланы тутар кыһалҕа тирээн кэлбитигэр 1970 сыллаахха үһүс ньэмэрдээх аҕыс кылаастаах оскуола аһыллыбыта. Барыта ол оскуолаҕа араас оскуолалартан кэлэн 488 оҕо үөрэнэ киирбиттэрэ. Эмиэ ол уже оскуолалартан мустубут сүүрбэҕис учуутал кэлэн ол оҕолору үөрэтэн киирэн барбыттара. Саамай үөрүүлээҕэ уонна ол оскуола табыллыыта диэн этиэххэ сөп, Егоров Михаил Сапронович дириэктэринэн үлэлээһинэ буолар. Бу улууска, республикаҕа биллэ убаастанар саха сыл учуутала, аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии кыттыылааҕа, үс орден кавалера, идэтинэн историк, языковед учуутал буолар. Киниэхэ хаабыһынан кэлбитэ Иванов Алексей Алексеевич, идэтинэн математик, эмиэ элбэҕи эрэннэрэр учуутал. Иккис кэрдиис кэминэн ааттыахха сөп. Биһиги оскуолабыт 1993 сыллаахха орто оскуола статуһун ылбыта буолар. Атын улахан урукку курдук атын улахан оскуолаларга бэйэлэрин оҕолорун выпускниктарын ыыппакка, Бэйэтэ ситии-хотуу аттестатын туттарар буолан, бу орто оскуола статуһугар 417 оҕо аттестат туттарбыта. Олор истэригэр 9 кыһыл көмүс, 6 үрүҥ көмүс, 6 үрүҥ көмүс мэдээли ылбыт выпускниктар бүтэрбиттэрэ. Бу кэмҥэ 90 сыллаахха дылы бүтэрбит выпускниктартан иҥин араас учуонайдар тахсыбыттара. Кинилэр истэригэр ааттардахха Григорий Антонина Афанасьевна, педагогическай наука доктора, Ил Түмэн председателин солбуйааччы, Яковлев Борис Васильевич, физико-математическай наука доктора, элбэх наука кандидаттара, спорт маастардара иитиллэн тахсыбыттара. Үөрүүлээҕэ диэн үгүс выпускниктар төрөөбүт түөлбэлэригэр хаалан, күөх Ньурбабыт чэлгиэһэйдэрин туһугар баччааҥҥы үлэлии-хамсыы сылдьаллара. Үһүс кэрдиис кэмитиэнинэн ааҕабын, 2,5 сыллаахха 2 уонна 3 нүөмэрдээх оскуолалары холбуур уонна реорганизация ыытар туһунан оройуон үөһэҥҥи салалтатын уурааҕынан Ньурба үһүс нүөмэрдээх оскуолата икки оскуола начальнай кылаастарын холбоон туспа оскуола буолбута. Икки оскуолаттан хомуллубут саҥа эмиэ саҥа коллективка икки оскуола уопуттаах учууталлар кэлэн үллээн барбыттара кинилэри кытта тэбис-тэҥҥэ ол саҕана үөрэҕи бүтэрбит, атын оскуолаттан кэлбит эдэр учууталлар кэлэн уопуттаах учууталлар уонна эдэр учууталлар холбоһон саҥаттан саҥа көрүүлэнэн, саҥаттан саҕалаан начальнай оскуола статуһун далларбыт, элбэх ситиһиилэнэн киирэн барбыппыт. Так, ол үлэлии сырыттахпытына дьаһаамый куһаҕана диэн манна ахсан аһарыахха сөп. 2009 сыллаахха оскуолабыт умайан хаалан туох баар мунньубут баайбыт, архивпыт, ситиһиилэрбит барыта күл буолан көппүттэрэ. Дьиэтэ хаалан баран биһиги иккис ньэмэрдээх оскуола биир крылотугар билигин баччааҥҥылыы оскуолата оскуола дьиэтэ оскуола аатыран үлэлии олоробут. Ото саҥа тутуу, саҥа оскуола чона Саҥа тутуу, саҥа оскуола былааннанар. Былааҥҥа бар, биһиэхэ буоллаҕына билигин проега оҥоһуллан турар саҥа оскуолабыт. Кини буоллаҕына 505 миэстэлээх оскуола буолуохтаах. Дьэ манна диэн эттэххэ, Ньурбаҕа саамай улахан оскуола буолар. Уонна саамай баҕарар баҕабыт диэн кини орто оскуола статуһун ылан улахан оскуола буолуохтаах. Дьэ олус үчүгэй буолуо этэ. Вот, онтуйбут 26 сыллаах үлэ киириэхтээх, ону ол гынан баран сирбит баар, проекпыт баар, инньэ гынан тон эрдэ киирдэр диэн баҕалаахпыт. Сөп, дьолус үчүгэй. Петр Петровичка эйиэхэ махтанабыт, буһа сырда биһиэхэ быһа сибээскэ холбоноҥҥун, оскуолаҥ историятын, хайдах атаҕар туруутун уонна бу инники былааҥҥыт туһунан кэпсээбиккитигэр махтанабыт. Баһыыба. Сөп, онон дьэ бу үһүс нөмэрдээх оскуола хаҥа киэҥ дыбарыстанарыгар, дьиэлэнэригэр биһиги эмиэ бука бары саха сирин олохтоохторо баҕарыаххайын. Биһиги салгыы биэриэбитин ыытабыт. Билигин дьэ эһиэхэ анаан юрист сүбэтэ диэн эһиги күүтэр-кэтэһэр рубрикаҕытыгар киирэбит. Бүгүҥҥү тиэмэбит биһиэнэ сири дьиэ туттарга көһөрүү диэн буолуоҕа биһиэхэ ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Тихон Дальмидонтов биһиэхэ эмиэ бүгүн киирэн кэллэ. Тихон ити сырды боллун. Ити сырданна. Ити сырданна. Тыла яха беребит, баһалыста. Сири дьиэ туттар аналга көһөрүү ото биһиги республикатыгар кэнники кэмҥэ наһаа тэнийдэ. Ол курдук биһиги куораппытыгар Покровскай трак диэкки куораппыт уһаан, онно олорор даачалаах дьоннорбут дьэ бу дьиэ туттарга аналлаах садоводство уонна огородничество ол аата даача сирин бээлэрин дьиэ туттаннар онно көһөрөн ньир-бааччы ыал быһыытынан олорор кыахтаннылар. Ол иһин буоллаҕына бу биллэн турар тоҕо кинилэр көһөр кыахтаннылар бу куорат хастаабыгар бу хирдэр киирбиттэрэ буолар. Ол иһин кинилэр маннык хайбылыанньа биэрэннэр ол категорияҕа көһөр кыахтаннылар. Тоҕо маннык категорияны көһөрүү уустуктардааҕый? Тоҕо хокуоммутугар биһиги ол даача любой хирэ бу ижиска тоҕо көспөтүй диэн боппуруоска биһиги эмиэ эппиэттиэхпит. Ол курдук буоллаҕына биир сүрүн сүрүн условиета буолар бу даача хирдэрэ, баар хирдэр, нэһиэнньэлээх пууннар куораттар састааптарыгар киириитэ буолар. Ол аата кинилэр куорат чертаатыгар баар буолуохтаахтар. Докумуон оннук оҥоһуллан или куорат кэҥээн дуу, или ханнык эрэ хирдэр эбии киирэннэр дуу, бу ИЖСК тыа хаһаайыстыбатыгар аналлаах сирдэр эмиэ оннук көһүөхтэрин сөп. Ол аата куорат нэһилиэнньэлээх пуун чертаатыгар эбэһээт ол сирдэр киирэр буолуохтаахтар. Ол иһин итиннэ холобура даача иһигэр баар дьоннор ИЖСК көһөрүөхтэрин баҕарар буоллахтарын ото Саха Республикатын муниципальнай уонна судаарыстыбыннай өҥөнү оҥорор кииннэригэр бараннар. хайыбылыанньа хуруйаннар оннук эмиэ көһүөхтэрин сөп. Онтон бу ИЖС-ка атын категориялаах сирдэри көһөрүү эмиэ хайыбылыанньанан оҥоһуллар. Холобура, куоракка олорооччулар эмиэ куорат дьаһалтатыгар эмиэ муниципальнай государственнай өҥөнөҥүө бээлэрэ хайыбылыанньа хуруйаннар итинник көһөрүүнү оҥоруохтарын сөп. ИЖС-ка көһөрүү ото үчүгэй өрүттэрэ диэн буолар бу киһи бу дьиэҕэ пропискаланыан сөп. Бу дьиэҕэ дьачахчы дьиэм диэн олорор кыахтанар. Ол иһин бу сүрдээх эмиэ үчүгэй, наһаа ыарахан буолбатах. Түргэнник бу худаарственнай өҥөнү оҥоруу отуттан тахха күн иһинэн бу быһаарыыны куорат сир боппуруостарыгар дьарыктанар департамена эппиэтин биэриэхтээх уонна то бу Росреестр диэн регистрационнай өҥөнү оҥорор улахан биһиги баайы-дуолу билэр тэрилтэбит. Ону регистрациялаатаҕына уже эһиги дьиэҕэ туоккут учаастаккыт бу дьиэ туттуутугар көҥүллэнэр уонна олохтоох дьаһалтаттан көҥүл ылаҥҥыт уже дьиэҕитин туттан саҕалыаххытын сөп. Дьолус үчүгэй. Дьамахтал олус туһалаах иһитинэриин иһин бүгүн биһиэх кэлэн эппиккэр биллэн турартан бу дьиэ туттуутугар уларыйыылар сокуоннары биһи көрөөччүлэрбит билэр билбэт дьоннор бааллар онон туһалаах иһитинэриин иһин эйиэхэ махтанабыт. Өссө даҕаны кэлэр оннуттан биһиги көрөөччүлэрбитигэр бу курдук тустаах, наадалаах, туһалаах сүбэлэри куруутун даҕаны сырдата тураргар баҕарабыт. Онтон дьэ Көрөөччүлэрбит ыраах барымаҥ, билигин чэйгитин куттуҥ, билигин кылгас рекламаҕа тохтубут. Сөрүүн салгын илгийэн, сүргэҕитин көтөхтүн, сэргэхситтин, чэбдигиртин, туруккутун тупсардын, үтүө ас-сэрдэ буоллун, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Куруутун даҕаны үөрэ-көтө сылдьын, чэгиэн чэбдик доруобуйалаах буолуҥ, иллээх-эйэлээх буолуҥ уонна Биһиги ханаалбытын сарсыардаттан көрүҥ, истиҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин эһиэхэ эрэ анаан көрүн болҕойуҥ, сүрбэ сыл, сүрбэ биирис үйэҕэ рубрикабытын салгыы ыытабыт. Күн ахсын биһиги бу сыл тыһыынчаҕа сүрбэ сыл иһигэр сайдыы хайдах барыытын сырдатар интэриэһинэй чахчылары кэпсиибит. Киһиэхэ саамай күндүтэ кини доруобуйата. Онон бу нэдиэлэҕэ доруобуйа салаатын сайдыытын туһунан салгыы билиһиннэрэбит. Билигин салгыы болҕойон көрүҥ. Билиҥҥи тэтимнээх олоххо киһи интернет нөҥүө, төлөпүөнүнэн бырааска суруйтарыан сөп. Саха сиригэр электроннай регистратура өҥөтө 2011 сылтан олоххо киирэр. Билигин маннык өҥө өрөспүүбүлүкэ бары поликлиникатыгар баар. Хамсык дьаҥа турбут кэмигэр тэйиччи сиртэн олорон сурутуу ордук суолталаах буолла. Аха дьэ курдук биһиги көрөн истэн аастыбыт билигин эһиэхэ анаан сарсыарда күн-дьыл туругун көтүппүт дьоммутугар анаан күн-дьыл туругун хатылыыбыт. Күнү-дьылы кэтэн көрөр киин сайта суруйан ыытарынан бүгүн сарсыарда 6 чааска температура киин улуустарга сүрбэ биир сүрбэ сэттэ күнүһүн 5-6 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илин эҥэргэ сарсыарда 16-31, күнүһүн 6-9, соҕуруу улуустарга сарсыарда 17 сүрбэкки, күнүһүн 7-8, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 14-15, күнүһүн 6-7, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 16 сүрбэ, күнүһүн 10-19, арҕаа улуустарга сарсыарда 10-16, күнүһүн 5-7, Халыма Индигиир улуустарыгар сарсыарда 14-36, күнүһүн 13 сүрбэ 5, Дьааҥыга сарсыарда хүрбэкки 34 күнүһүн 13 сүрбэ, хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда хүрбэ 9 түөрдон 1 күнүһүн сүрбэ 5 32. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска хүрбэ 4 кыраадыс тымныы, бүгүн күнүһүн температура 6 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Ити курдук, билигин оттон биһиги WhatsApp илдьиттэргэ кыратык киириэххэ. Дьэрэ, биһиэхэ көрөөччүлэрбит WhatsApp илдьиттэрин олох тохтобула суох сырдатан ыыталлар. Үтүө сырданан учууталбытын, коллегабытын Рена Натуровнаны сааскы сандал күнүнэн, төрөөбүт күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, бары кэрэни, сырдыгы баҕарабыт. Өссө саҥа дьиэҕэ киирэр үөрүүлээх күҥүнэн барыта этэҥҥэ буоллун, ыалларгыт турнирнар илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин ыыталлар. Күндү тапталлаах дьүөгэлэрин, сэттэ оҕо күн күбэй ийэтин, дьол уйата түмсүү актыбыыскатын Турантаева Натальяны бүгүҥҥү аанньалын күнүнэн эйигин эҕэрдэлииллэр. Үрдүгэр халлааныҥ өрүү ыраас буоллун, дьиэ кэргэҥҥэр ил-эйэ эрэ эҥээрдэстин, эҕэрдэни кытта дьүөгэлэрин эйигин бүгүн эҕэрдэлииллэр. Ити курдук истиҥ илдьиттэргитин, сонуннаргытын ыытаарыҥ, онтон билигин биһиги сарсыардааҥы сонуннарга тохтуохха. Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы үлэтин саҕалыыр студия Алексей Сменов үлэлиибин үтүө сарсыарданнан. Россияҕа ковид-19 ыарыы утары номнуо үс аҥаар мөлүйүөн киһи Спутник В вакцинаны икки быһыытын туруоттарда. Онтон коронавирус утары бэриллэр вакцинаны биһиги дойдубутугар курдук ханнык да тас дойду олохтоохторо ыла иликтэр. Холобур, Великобритания вакцинацияны нэһилиэнньэҕэ биэрии икки төгүл хойутаан иһэр. Хаҥалас улууһун уон нэһилиэгин баһаарынай-техническэй өттүнэн хааччыйаллар. Тустаах көмө Россиятааҕы бары баҕа өттүнэн тэриллибит баһаарынай уопсастыба Саха сирин салаатын баһаара суох сэлиэнньэлэр бырайыагын иитинэн оҥоһуллар. Бу сыл саҕаланыыта бырайыак 3 мөлүйүөннээх президент фондун граныгар тиксибитэ. Баһаарынайдар анал таҥастарын, мотопомпаны уонна даатын сэбилэниини Хаҥалас улуун Төхтүр, Уулаах Аан, Тумул, Үөдэй, Кытыл Дьураа уонна Иһит нэһилиэктэрэ номнуо туттулар. Уон нэһилиэккэ уонну добровольный пожарный үлэлиир. Бу проекка дружина юных пожарных диэн бааллар. Кинилэр буоллаҕына оскуола оҕолоро. Кинилэр эмиэ улахан үлэни оҥоруохтаахтар. Детсадтарга, школаларга стенд газета оҥороннор, оҕолорго эритии үлэтин ыытыахтаахтар. Ол иһин бу улахан наадалаах үчүгэй проект дии саныыбын. Манчаары оонньууларын национальнай көрүҥнэригэр республикатааҕы спартакиада икки түһүмэҕин икки түһүмэҕинэн ыытыллыаҕа. Бу туһунан тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнии пресс-конференциятыгар иһитиннэрдилэр. Ол курдук бастакы түһүмэххэ улуустар миэстэтигэр сүүмэрдиир күрэхтэһиилэри ыытыахтара, онтон иккис түһүмэх республикатааҕы түмүк түүр түһүмэх от ыйын сэттис уон биирис күннэригэр Горнай Бэрдьигэстээҕэр ыытыллыаҕа. Урут күрэхтэһии үһүс түһүмэҕинэн ыытыллара, быйыл уларыйыылар бастатан туран Саха сиригэр эпидемиологическай быһыыны-майгыны кытары сибээстээхтэр. Былаан быһыытынан 39 хамаанданы оройуонунан уонна нэһилиэнньэ ахсаанынан көрөн түөрт бөлөххө араарыахтара. Манчаары оонньууларын түмүктүүр түһүмэҕэр алта аҥаар тыһыынчаттан тахса киһи кыттара былааннанар. Бу туһунан СИА суруйар. Республикатааҕы үүнэр көлүөнэ театра Еврейскэй автономнай округ Биробиджан куоратыгар айанныаҕа. Бу туһунан тэрилтэ пресс-службата иһитиннэрэр. Гастрол оҕолорго уонна ыччакка улахан гастроллар программа чэрчитинэн тэриллэр. Манна иккитэн чөһүрбэ биир сыллаахха үүнэр көлүөнэ театра Российскай Федерация культураҕа министиэристибэтин уонна Росконцерт бэстибээлин программатын өйөбүлүнэн киирбитэ. Тэрээһин муус устар үһүс онус күннэригэр Кудесник куукула театрын сыанатыгар ыытыллыаҕа. Театр Екатерина Ткачева «Мин кыра таҥарам» уонна Александр Пушкин «Балыксыт уонна балык туһунан история» испиктээкиллэри туруоруоҕа. Туруорааччы режиссерунан Саха сирин искусствотын үтүөлээх деятелэ Александр Титигиров буолар. Бу чааска сонуммут итинник аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Сонуннарбыт ас сирдээҥи таһаарыылар ити курдук болҕомтоҕо тиһин махтал. Курутун даҕаны сырдык санаанан салайтара сылдьыҥ диэн бастыҥ баҕа санаабытын тиэрдэбит уонна дьэ бу үүммүт саҥа күҥҥэ үтүөкэннээх сарсыарда эһиги уһуктаат даҕаны Сарсыардаттан сэрээккэлээтигит даҕаны бииртэн биир олох саҥа сонун уонна сахабыт сирин дьэ олох кэрийэ сылдьан биһиги кэпсиибит, сырдатабыт. Онон эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр биһигинниин салгыы бииргэ буолун диибит уонна билигин сарсыардааҥы Эһиэхэ баҕар сарсыарда көтүппүт, дьиэлэртэн таххан хаалбыт көрөөччүлэрбитигэр анаан гороскобу хатылыыбыт. Онон көтүппэккитигэр ыҥырабыт, баһаалыста. Хой бэлиэлээхтэр үөрэххэ, үлэҕэ сыһыаннаах боппуруостары быһаарарга табыгаһа суох бириэмэ күн икки саҥарыгар киирэр этиигэ сүбэлэһиэҥ иннинэ үчүгэйдик толкуйдан. Оҕус бэлиэлээхтэр дьылыбай кэпсэтии табыллар, соһуччу үөрүүлээх сонуну истэҥҥин долгуйуоҥ, доруобуйаҕын үчүгэйдик көрүн диэн сулустар сүбэлииллэр. Игирэлэр үп-харчы боппуруоһа этэҥҥэ урут саҕалаабыт үлэҕин түмүктүүргэ табыгастаах күн. Саҥа ылсар үлэҕэр айар-тутар талааҥҥын туһан. Араак бэлиэлээхтэр туора дьону тус олоххор киллэримэ, Үлэҕэ сыһыаннаах боппуруоска бэйэҥ уопуккар эрэн, интэриэскин толору таппат дьарыгынан үлүһүйүмэ. Хахай бэлиэлээхтэр, иллэҥ бириэмэҕин дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ таар, чугас киһигин кытта сыһыаҥҥа олус элбэҕи ирдээмэ. Кыыс бэлиэлээхтэр, тус олоххор кыра уларыйыы күүтэр. Докумуону кытта үлэҕэр болҕомтолоох буол, бу күн көрсөр ыарахаттары судургутук быһаарыаххын сөп. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, инникилээх билсиһии баар буолуон сөп. Урут сылдьыбатах сиргэр сылдьаҥҥын сүргэн көтөҕүллүө, итиэннэ билбэт киһиҥ көмөтүттэн бу күн аккаастаныма. Скорпион бэлиэлээхтэр. Чугас киһиҥ өттүнэн этии киирдэҕинэ үчүгэйдик толкуйдан диэн сулустар сүбэлииллэр. Харчыны кытта сыһыаннаах боппуруоска болҕомтолоох буол. Сыыһа-халты туттаҥҥын сүүйтэриэххин сөп. Охчут бэлиэлээхтэр. Саҥа ылсар үлэҕэр эппиэтинэстээхтик сыһыаннас диэн сулустар эйиэхэ этэллэр. Суолга-иискэ итиэннэ спордунан утумнаахтык дьарыктанар буоллаххына, сэрэхтээх буол. Чубуку бэлиэлээхтэр. Дьиэтээҕи түбүк хаһан да бүппэт. Ол эрэн күҥҥүн сөпкө былааннаатаххына бириэмэҕин сүүйтэриэҥ суоҕа. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр. Саҥаны саҕалыыртан туттун, ол оннугар урут саҕалаабыт үлэҕин түбүктээ диэн сулустар эйиэхэ этэллэр. Күн икки саҥарыгар ыарахан үлэни үлэлээмэ. Балыктар. Дьон тугу этэринэн сылдьыма, сүрэҕин аҥарын суолтата суох күн үлээмэ, киэһэлик төһө кыалларынан сибиэһэй салгыҥҥа сылдьа сатаа. Оннук өйдөтүм сааскылааҥы күннэри баттаһа, сибиэһэ салгыны эҕэрийэ, биллэн турар бу өрөбүллэргэ таһырдьа даҕаны үлэлээбит, айылҕа атаххан айылҕаны кытта алтыспыт дьон үгүс дии. Оннук билигин саамай үчүгэй кэм дьэ салаллан турар, онон дьэ биһиги дьоллоох дьон буолабыт. Онон эһиэхэ көрөөччүлэргэ анаан биһиги хампаанньабыт күннэтэ бэртээхэй бэлэхтэри даҕаны оҥорор, оонньуулары оттон биэриилэри эһиэхэ анаан бэлэмниир, оҥорор дии. Онуоха дьэ Сандал сааспыт тиийэн кэллэ, онуоха дьэ бу Весна на НВК диэн дьэ бэртээхэй тэрээһин бу сотору кэминэн эмиэ акция ыытыллаары турар. Онон дьэ эһиги онно көхтөөхтүк кыттыҥ диэн туран билигин биһиги туох ханнык бэлэхтэр баалларын туһунан сырдатыахпыт, кэпсиэхпит. Ол курдук, эһиги бу быйылгы Весна на НВК диэн акцияҕа кыттыстаххытына, Хозмаркет маҕаһыыҥҥа 20% чэпчэтиини биэрэрин таһынан Саталга сир учаастагын, беседка, поликарбонат, теплиссэ, генератор, бассейн уонна да атын дьиэҕэ-уокка туһалаах, наадалаах улахан бириистэр хаһаайыннара буолары кыах биэриэҕэ. Биэс мэх солкуобайын хайа да түгэҥҥэ хаалбат хозмаркетка чэпчэтиини биэрэр өссө элбэх аҕалыан сөп. Тсрус.ком сайтка купоннар атыыланаллар. Эһиги Весна на НВК диэн бу акцияҕа кыттыһаҥҥыт купоннары атылаһыҥ, санатабыт онлайн нөҥүө түлүпүөҥҥүтүн кэлиҥҥит testservice.com сайттан бу купоннары булан атылаһыҥ, онуттан акция кыттыһыҥ. Дьэ, онон дьэ көрөөччүлэрбит бу маннык дьоллоох купон дьэ кимиэхэ эрэ тиксэр дии бииртэн биир бэртээхэй бэлэхтэри эһиги оттон бааттаах киһи оттон кыайыылаах киһи тутуо дии онон кыттыһыҥ кыттыҥ, атыылаһыҥ диэн ыҥырабыт көрөстөрбүтүн. Биэриэбитин салгыы табыт. Орто Халыма куоратыгар үс оскуола иннинээҕи саастаах оҕо тэрилтэтэ үлэлиир. Олортон соҕотох саха тыллаах саһарҕа уһуйаан күн бүгүн 78 иитиллээччилээх салгыы уһуйаан үлэтин-хамнаһын туһунан эһиэхэ бүгүн сарсыарда кэпсиибит. Көрүөххэйиҥ. Орто Халыма улууһугар оскуола иннинээҕи саастаах 12 оҕо тэрилтэтигэр барыта 545 кырачаан иитиллэр. Онтон оройуон киинигэр үс уһуйаан баарыттан соҕотох саха тыллаах саһарҕа буолар. Онуоха оҕо тэрилтэтигэр өбүгэ төрүт үгэһин, төрөөбүт норуотун культуратын үөрэтии үлэ хайысхатыгар сүрүн болҕомтону ылар. Эйиэхэ ыллыыбыт, итинтэн истэн эрээри эйиигин олуһун таптыыбын, таптыахпыт үйэ саас тухары, эн кэрэ даҕаны киһигин, күн тэҥэ биһиэхэ күндүгүн. Саһарга уһуйааммытыгар уопсай 78 иитиллээччилээхпит. Биир саас биэс ыйыттан сэттэ сааһыгар дылы, ону таһынан консультативно-методическай пуун үлэлиир. Манна икки ыйыттан биир саас биэс ыйдарыгар дылы оҕолор хапсаллар. 2019 сылтан эбии үөрэхтээһиҥҥэ куруһуоктар үлэлииллэр. Ол курдук мультипликация, омук тылын үөрэтии, үҥкүү уонна техническэй хайысха робототехника куруһуога үлэлииллэр. Один ортотун саҕана Нэдьэн барахсан дьэрдэйолааппыт, дьэргэйэ кытарбыт, отон муннааҕын ойоҕоско анньыалаан умнуолаан барбыт. Оҕуруо саҕа буола ороһулаан түһэн, күннээх сан устла кыаҕынан көрөн, кэлээх тааскын, миигин көр эрэ, минньигэспин даҕаны, арамаан да сыппын, ама хаска ылыаный, аан дойдуга ама миигиттэн ордук, амтаннаах ас айылҕа барахсаҥҥа айыллыбыт үһү. Бу сыллар устата хас да көлүөнэ ыччаты иитэн сайыннаран таһаарбыт Саһарҕа уһуйаан Орто Халыма куоратыгар үлэтин саҕалаабыта 26 сыл буолла. Ол курдук оҕо эргиччи сайдыылаах буоларыгар манна үчүгэй услуобуйа олохтонон турар. Эбии дьарыктар иитиллээччи болҕомтотун тардаллар. 2019 сылтан робототехника куруһугар оҕолору үөрэтэбин. Ол курдук бэлэмнэнии бөлөхтөн 12 оҕо. Улахан бөлөхтөн аҕыс оҕо дьарыктаналлар. Республиканскай онлайн күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттабыт. 2020 сылга биһиги Саһарҕа уһуйааммыт робототехника эйгэтигэр Орто Халыма улууһугар ресурсный центр аатын сүкпүппүт. Онон инники сылбыт Орто Халыма улууһун оҕо уһуйааннарыгар, оскуолаларыгар робототехника эйгэтэ сайдарыгар баҕарабыт. Дьикти кэрэ остуоруйа эйгэлээх хатыламмат оҕо саас кэмэ кэрдиитэ хас биирдиибитигэр бэриллэр, онтон оҕо саас көмүс түгэннэрэ ити курдук уһуйааҥҥа ааһар. Манна кини тулалыыр эйгэни кэрэхсии сонургу ылынар, күнтэн күн саҥаны билэн, чэчирии чэлгийэн улаатан иһэр. Дьэ бэртээхэй ити курдук Орто Халымаҕа баар Саһарҕа уһуйаан иитиллээччилэрин уонна кинилэр хайдах дьарыктана сылдьалларын туһунан биһиги көрдүбүт, иһиттибит. Онтон дьэ саха омук тумус туттар киһитэ Борис Федорович Неустроев Мандар Уус үйэҥ ардаах муспут чинчийиитин түмүгүнэн 2015 сыллаахха Моҕол ураһа кинигэ бэчээттэнэн бар дьон дьүүлүгэр тахсыбыта. Бу улахан сүдү үлэҕэ кылааттарын киллэрсибит Арчылаана түмсүү уран тарбахтаахтарын кытта билигин биһиги көрсөн билсэн ааһыахха. Амма улууһун Болугур нэһилиэгин уран тарбахтаахтара 2018 сыллаахтан саҕалаан үс сыл дьаныардаахтык үлэлээн Борис Неустроев Мандар Уус Моҕол ураһатыгар көмөлөһөн оҥорбут туос тигиилэрин былырыын бүтэрэн быйыл бэйэлэригэр тиктэн саҕалаатылар. Обун Моҕол ураа киэнигэр дьэ үлэлээммит олох элбэххэ үөрэннибит. Онтуобутун билигин ыччаттарбытыгар үөрэтиэтибит. Инньэ диэн сыаллаах-соруктаах билигин бу олоҥхо ыһыаҕа чугаһаабытынан болгурбутун маннык туос ураһа тигэр бааһыналаахпыт. Ыччаттарбытын кытта онтуобутар да бу бэлэмнэнэммит халлаан халыйдаҕына туостаан игиннээн үлэлиэ этибит буолла. Уустук дьыалаҕа Булугурдааҕы сынньалаҥ киинин иһинэн тэриллибит Арчылаана эбээлэр түмсүүлэрэ ылсан, Матрена Алексеева уонна Ульяна Иванова салалталарынан үлэлээтилэр. Манна көҕүлээччи Зоя Павлова саамай аҕа саастаахтара Александра Михайлова, норуот эмчитэ Отоһут Мария Петрова, норуот маастара Ульяна Михайлова, Нэһилиэк уопсастыбаннай олоҕор мэлдьи көхтөөх Галина Тимофеева, Любовь Харитонова, Ульяна Винокурова, эдэр кыттааччылар Анна Иванова, Лидия Семенова баҕа өттүлэринэн үлэлээтилэр. Кэргэн наһаа үчүгэй киһи олох удовольствие ылар маны үчүгэй баай киһи наһаа онно ойуун таҕыстаҕына элбэх умсугутуулаах киһи били хайын даҕаны хайаабакка иистэннибит биһи Бары түмсэммит, бу кэнники пандемия тураммыт дьэ олороммут быйыл таа дьиэбит тобу бэлэмнээммит хатабыт. Ол бэйэбитигэр туох ураһа оҥостооробут. Администрацияларбыт туох хайааннар барытын булан биэриэхтээхтэр бу туоһун, сүлүүлэтин, игин чөҕөнө эмиэ бэйэбитигэр уонна нэһилиэнньэбитин тардыахпыт тэрилтэлэринэн иин сылдьаммыт, тэрдэ тэрилтэлэринэн иин сылдьаммыт ыҥыттаан игин маннык үөрэппиппит баштышлыктарга ин. Ону хүддээн ылыналлар, эдэр ийэлэр игин үлэлээхтэр балла, ону таһынан чэкэлэн истэнээччилэр игин сөбүлүүллэр. Онон бука бар көмөлөөн тутуохпут дьаһаныы. Кулууптарбыт, основной кулууптарбыт дьаһайаллар биһини. Уонна администрацияларбыт. Оннук гынаммыт иккитэ төгүл бараһыртах баайаҕаҕа бараммыт дьол иистэнэн мастер-класс көрөн Наһаа үчүгэйдик онно үлэлииллэр эбит. Ол иһин кинилэри онно кинилэр оттон эмиэ хайапта көмөлөһүөх буолбуттара биһиэхэ. Аммаларбыт эмиэ көмөлөһөллөр. Онон туохпут баҕабыт туолу. Уран тарбахтаахтар үлэһит дьон мээнэҕэ бу дьыалаҕа ылсыбатахтар. Далбар хотуттар айылҕаттан бэриллибит удьуордарын тумунан, сүрэхтэрин баҕатынан сыралаах үлэлэрин соруктарын ситиһэннэр, үөрүүлэрэ улахан. Дьулус Иванов, Александр Слепцов, Александр Элгээев, Василий Ильин, Саҥа күн Хаммал уһа. Ити курдук биһиги көрөн истэн аастыбыт, хүдү талааннаах дьоммутугар махтанабыт. Билигин күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ анаан эмиэ биир сюжеты көрдөрүөхпүт. Ол курдук эдэр ыччат бу ордук бу аныгы сайдыылаах үйэҕэ дьэ онно-онно барытыгар ылсан, хапсан дии конкурстарга, граннарга кыттан Олус иһэллэр. көхтөөхтөр. Билигин күндү көрөөччүлэрбит эһиги кэлэр сюжетка бу Смарт библиотека үлэһитэ Дария Филиппова граҥҥа сүүйбүт интэриэһинэй бырайыагын туһунан сиһилии билсиэххэ диэн эһиэхэ көрдөрөбүт баһаалыста. Бырайыак уус-уран айымньыттан ийэ уобараһын хаацкаларын түһэрэн үйэтитэр сыаллаах. Былырыын дойду президенин гранын сүүйэн номнуо олоххо киирбитэ. Билигин үлэлэри смарт-библиотека үһүс этээһин холугар көрүөххүтүн сөп. Бастатан туран оҕолор уонна улахан дьон кытта кэпсэтии таһааран айымньылары талбыппыт. Ханнык айымньыларга ийэ обраһа арыллар диэн саха, нуучча уонна уаан дойду литературатыгар. Онтон биһиги саас саха литературатын хаартыска түһэрэн киирэн барыахтаатыбыт. Онтон бу ковид баар буолан карантин хааланан хаартыскабытын түһэрэрбитин балаҕан ыйтан күһүҥҥүттэн саҕалаабыппыт. Бырайыакка идэтийбит фотографтартан саҕалаан хаацкаҕа түһэриинэн үлүһүйэр дьоҥҥо тиийэ кыттыыны ылбыттар. Уопсайа баһаам үлэ киирбититтэн тэрийээччилэр 30 бастыҥы талан ылбыттар. Бу айымньыларга ийэ обраһа араастан арыллар. Онно оттон 30 ийэ обраһын түмэргэ, хаартыска түһэрэргэ биллэн турар бука бары кыттыспыт дьоҥҥо махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Көрөгүт курдук ийэ уобараһын саха, нуучча омук литератураларыттан ылбыттар. Манна гримердар күүстээх үлэлэрин көрөбүт, онон тэҥэ компьютернай графика өссө тупсаран итэҕэтиилээхтик тириэрдэр. Аамай өйдөөн хаалбыт обраһым мумий-тролль буолар. Тоҕо диэтэххэ буллаҕына бу обраһы биһи бастаан токуйдаабыппыт. Хайдах гынан оҥоруохха сөбүй диэн. Холобур, гриминэн көрдөрдөххө буллаҕына туох плоскай соҕус буолар буоллаа дии. Уонна оҕо көрүүтүгэр була холобур мультяжный иҥ гыннахана буллаҕына оҕолор больше сэргээн көрөллөр. Уонна туох холобур маннык геройдар обычно үчүгэйгэ үтүөҕэ иитэллэр дии холобур. Ону маны оҥорорбута булан мин дьиэбэр кэпсээтэҕим дии. Хайдах гынан оҥорбут киһи диэн. Ону обычно туох сложный гримы мин кэргэммэр кэпсээччибин. Сорох ацкалар киһини уйадытар, сорохтор үөрдэр, сүргэни көтөҕөр күүстээхтэр. Быыстапка сайыҥҥа диэри үлэлиирин туһунан иһитиннэрдилэр. Инникитин Дария оҥоһуллубут хаацкаларынан хомуурунньук оҥорон таһаарар былааннаах. Өссө төгүл үтүө сырданан күндү көрөөччүлэрбит салгыы дьэ биһиги биэриибитин көрүҥ истиҥ биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Билигин биһиги Кылыһах куйаардыын ситимэ диэн ырыа күрэҕин туһунан кэпсэтиэхпит. Бу күрэх туһунан кэпсии, ипсии, сырдата кэллэ ырыа күрэҕин тэрийээччитэ, Саха циркатын сүрүн администратора Анастасия Петровна Стручкова биһиэхэ буһа сарда ыалдьыттыы кэллэ. Саҥа күнүнэн. Үтүө күн буоллун. Дьэ бу быйыл буолар тэрээһин туһунан кэпсии, сырдата бүгүн кэлэн олороҕун баһаалыста тылы эйиэхэ биэрэбит. Быйыл хайдах ыытыллыа уонна хаһан хайдах баһаалыста? Мин сырдатыам этэ бу Марфа Петровнаҕа анаммыт ырыа конкурса, бастакы конкурс 2011 сыллаахха бэйэтин төрөөбүт дойдутугар Наахара нэһилиэгэр Дьиэрэй ырыам диэн ааттанан барбыта. Ити 2010 сыллаахха Марфа Петровна биэһин сааһын туолуутугар кини төрөөбүт дойдутун школатыгар музыкальнай кылаас аһыллыбыта. Инэн сиэттэрэн биһиги нэһилиэкпит дьоно администрацията, культура киинин үлэһиттэрэ, Кырдьык даҕаны биһигиттэн тахсыбыт биир киэн туттар киһибит кылыһах куоластаах Марфа Колесова анаан ырыа конкурса тэрийиэххэ диэн. 2011, 2012 сыл самаан сайын бэс ыйын ыһыаҕар бу ырыа конкурса Дьиэрэй ырыам диэн барар. Манна конкурс бастаан тэрээһинигэр чугас эргин нэһилиэктэртэн кэлбиттэрэ. Бу икки конкурска чугас олорор бэйэбит нэһилиэкпит уолаттара Тиэлигиттэн гран-при буолан ылбыттара. Бу конкурс хара маннайгыттан тэриллиэҕиттэн ити туга этапа хуата ким баҕалаах кыттар этэ. Онно боллаана бэйэбит нэһилиэкпит дьонноро биһиги төрөппүттэрбит эмиэ балыһа үлэлиир буоланнар участковай балыыһа, администрация, Марфа Петровна бииргэ үөрэммит оҕолоро Кулууп киинин центра түөлбэнэн чугас даже түөлбэ ыаллара бары бэйэлэрэ спонсордаан Саха циркатын аатыттан эмиэ спонсордаан улахан киэн бириистээх үчүгэй баай ырыа конкурса буолбута. Онтон 2017 сыл уонна 18 сыл ырыабыт конкурса 17 сылтан Кылыһах куйаардыын ситимэ диэн ааттаммыта. Бу Кылыһах куйаардыын ситимэ диэн тоҕо ааттанна диир буоллахытына, Марфа Петровна саха норуотуттан. Эдэр сааһыгар ити 1969-70 сыллардаахха Париж курдук куоракка талыллан саха тойугун кылыһахтаах куолаһынан ыллыы-туойа диэн барбыт бэлиэтэ буолар. Онно баран бу улуу Франция куоракка сахабыт фольклорун, тойугун, хомуһун сахалартан бастакы таһааран кылыһахтаах куолаһынан иһитиннэрэн биһиги Марфа Петровнабытынан киэн туттабыт. Ол иһин бу кылыһах ол кэмҥэ Куйаардыын ситимэ диэн итинник ааттанан бу конкурс күн бүгүнүгэр дылы бара турар. Онтон 17-18 сыллардаахха ити конкурс эмиэ итинник этаптанан 18 сыллардаахха оҕолорго диэн буолбута. Эмиэ Марфа Петровна бэйэтин төрөөбүт дойдутугар биһи наарыытар этибит, потому что кини төрөөбүт күнэ 3 апреля. Онно эмиэ улахан баай ситимнээхтик, үчүгэй баайтык барбыта. Дьэ, онтон 5 сыллаах юбилейбытын Марфа Петровна бэйэтэ үлэлээн кэлбит Саха бриллиантовай сыыркатын аренатыгар үрдүк таһымнаахтык барбыта. Кылыһах куйаардыын ситимэ диэн. Биһи бу конкурспут сыала диэн эдэр ыччаты пропагандалааһын, кылыһах куолаһы сайыннарыы, сахаттан тахсыбыт тойугу норуокка кылыһахтаах куолаһынан билиһиннэрии диэн бу эдэр ыччаттарбытыгар даже сэттэ саастарыттан үөһэ оҕолор бааллар уонна 36 сэттэлэртэн үөһэ дальше кырдьаҕастар. Бу куонкуруска буоллаҕына биһиэхэ заявканан аҥардас тугунан 25 сольнай кыттыбыта кылыһахтаах бүтүн республикаттан даже Анаабыртан тиийэ ансамбл өттө алта ансамбл кыттыбыта. Ити сыаналыырга ансамбл уонна сольникта, конечно, ыарахан. Ол гынан бараммын биһи эмиэ итинник жюри өттүттэн сыанабылы ансамблларга туспа барар. Хас биирдии кыттааччы лауреат первой, второй степени буолаллар уонна гран-при хас биирдии түһүмэххэ барар. Бу Марфа Петровна 5 сыллаах юбилейа юбилейа Марфа Петровна 25 сыллаах творческай үлэтигэр ананан ити 6 апреля арена сыыркатыгар барбыта уонна юбилейнай дата диэн бу бэһис сыллаах кылыһах куйаардын ситимэ. Манна сахабыт дьоно кылыһахтаах куоластар наһаа үчүгэй кэлэн кыттан, ыллаан-туойан хас биирдиилэригэр бу Марфа Петровна пакет суумката бэриллэн хас биирдии кыттааччы сертификат, хас биирдии кыттааччы лауреат буолан сыаналаах бириистэринэн ити эмиэ биһиги сыл аайы ааттаатым дии спонсордарынан суммалаах бириистэринэн үөрэн-көтөн Бу кырдьык даҕаны биһи Марфа Петровна үлэлээн кэлбит, кини аатын ылбыт саха бриллиантовай сыыркатын аренатыгар аан маҥнай кэлэн ыллыы, туойа, кини кылыһахтаах ырыатын иһитиннэрэ турарбытыттан сүрдээҕин үөрэбит диэн дьон махталын биһиги ылбыппытыттан сүрдээҕин үөрэбит. Билиҥҥи билигин буоллаҕына Бу кэнники сылга оттон пандемия туран, биһиэхэ бу кылыһах куйаардыын ситимэ фестивальбытын син биир тохтоппотохпут. Ити 20 сыллаахха Марфа Петровна 70 сааһын туолбута. Онно олоҕуран биһиги бу онлайн нөҥүө эмиэ бу кылыһах куйаардыын ситимэ диэн фестивальбытын наһаа үчүгэй улахан уровеньҥа ыытаммыт. Итиннэ даже онлайн нөҥүө биһиэхэ эмиэ кыттааччыларбыт 25 заявка киирэн, ити 7 саастарыттан 16 саастарыгар дылы бастакы этап, иккис этаптар этапка 18-тарыттан 36-тыгар дылы, үһүс этапка буоллаҕына 37-титтэн дальше старше. Итиннэ даже ветераннар кытталлар. Кыдьаас ветеран тыла Эмиэ достойно бары лауреат ким хайдах конкурсу барбытынан уонна гран-при буоланнар үөрэн-көтөн махталлара биһигэхэ саха циркатын коллективыгар тэрээһиннээх этэрээһинигэр улаханнык махтанан бу дьон биһиэхэ инник итии истин тылы этэллэрэ наһаа үчүгэй истэргэ. Ото же быйылгы. Быйылгыбыт биһиэнэ бу эмиэ онлайн нөҥүө барар. Бу буоллаҕына 15 марта по 31 марта кулун тутарга дылы заявканы через онлайн ылабыт заявка. Ханнык адреска киирэн биэрэллэр? Ити кылыһах 21 сыл диэн иннэ сетевой туохтаахпыт. Итиннэ бары заявкаларын биэрэллэр. Манна эмиэ түһүмэх үс түмэҕинэн барар, эмиэ сэттэ хаастарыттан 16 хаастара, 18-тарыттан, 17-лэриттэн ити 36-ларыгар уонна эмиэ 38-тарыттан үөһээ дии. Барыларын хабан. Барыларын хабан. Потому что бу дьон наһаа интириэһиргиир, биһи мантан үөрэбит. Саха Марфа Петровна талааныгар сүгүрүйээччи саха дьоно кини талаанын, кини куолаһын, кырдьык даҕаны бу кылыһахтаах куолаһын дьоҥҥо иһитиннэриэххэ диэннэр ханнык баарар киһиэхэ, оҕо сааһыттан да буоллар киһиэхэ кылыһах баар. Бу кылыһаҕы сайыннардахха кылыһах тахсан кэлиит. Оттон биһи Марфа Петровнабыт уһулуччу айылҕаттан бэйэтэ айдарыылаах туспа кылыһахтаах. Ол онно батыһыннаран бый кини репертуарыттан биирдии ырыаны толоруохтара уонна хас биирдии кыттааччыларга эмиэ лауреат первой второй степени уонна гран-при баар буолуо. Биһи сүрдээҕин эрэнэ күүтэбит, биһиги кыттааччыларбыт өссө да инникитин да кыттыбыт оҕолортон даҕаны, эдэр ыччаттартан даҕаны, саастаах кырдьаҕас дьоннорбутуттан даҕаны бу куонкуруска эрэнэ күүтэбит диэн бигэ эрэллээхпит. Сөп, олус үчүгэй Анастасия Петровна бүгүн кэлэн бу быйылгы булары турар итиэннэтэн бу историятын сэгэтэн кэпсээбиккэр билиһиннэрбиккэр махтанабыт. Маныаха биһи күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саха циркатын Инстаграм сирэйин да буллахха онно балаһыанньа барыта хурулла сылдьар буолуо дии. Барыта хурулла сылдьар. Онон кыттыҥ бу эдэргыл сааһынан хааччаҕа суох эдэриттэн эмэнигэр дылы тиийэ бу кылыһах куйаардын хитимэ диэн быйылгы хитим нөҥүө тыллар конкурска кыттыҥ диэн ыҥырабыт. Билигин күндү көрөөччүлэрбит салгыы кыракый тохтобул, эһиэхэ анаан ырыа клибын көрөбүт. Баһаалыста. Дууһаны абылыр кынаттаах тыллары сааһылаан тииһэбин ырыаба Гитарам кылларын оргуйду таарыйан дьэрэтэн Көҥүлгэ ыытабын Быырым кутугар дуоһуйа Көтөбүн мин үөһэ дайабын Тохтомо Мин эрэ матыыбы тохтомо Дьиэрэй Эн үө-саас тухары Тохтомо Мин ырымматыбы тохтомо Дьиэрэй Дьиэрэй эн дьиэрэй Быырым үө-саас ылланнын, сирдээҕи олоҕу ситэри киэргэтэн. Быырым уостубат матыыба, дьон-сэргэ дууһатын абылы туруохтун. Таптаһар иэйиилээх тыллары ситимин хаһан да быспатын Тохтомо мин ырымматыыбы тохтомо Дьиэрэй эн тыа-саас тухары Тохтомо мин ырымматыыбы тохтомо